se o tātou te tāru. Ua vivi I atu lau whanau ia te oe le tuolo mātou tamai le nei tae au. Wa oe lava o le atua o le alofa lava ia. Se atua ina whamaoni I lau whanau. Wa ua mātou waia le nei tae au fou le uru fale fia mai o lau Palemene. Ina ua mawai malolonga o le pongi sa o le pō. Sa ili ai so mātou malos e whātino ai o mātou tiu te mavala au ina leli e. Mātou whaafitai atu lau tau singa ia I mātou. Vi ia lau a fio I mea uma ua e whaia. Mātou waia fo I le nei tae au suinga o le tau. O ata la fo ia e te le tu la fo ina lau whanau le nei Palemene maloa tunu. A wā oe o le atua pule au le langi ma le lalo langi. Mātou whaafitai atu mea uma I le malosi o le tino. E mawhau ma le anganga le li ia wa e fua I mai a I mātou. Sili la mātou whaafitai le whaonatanga na saunia lo walo pele o Iesu. Ua mawhai ai le li ia o na tūtū mau I mātou mo mātou taritonu atu ia te oe le tuolo mātou tama. Te leo mātou whale tonu mātou tangata taitotasi. O mātou o lau Palemene le li ia le ato o toe lau sila whangati. Lo watu nuu ma I mātou o taita. Ia e whaamamaina I mātou ni o mātou whale tonu. Mātou uru whale mai le li ia. A wao mātou whaiva le li ia se manuia lo mātou atunu o Samoa. A inga taito tasi le li ia. Lufi ina o le tamau a inga o lo watu nuu le li ia. A e maise o le mātou whaatu la fono ina le li ia o mātou tangata ina I o mātou maua le ola fia. File mu, fo I atu le vi inga I lau a fio. La mātou ngā luenga I le ne yaso fofonga whetalai lau a fio le li ia I mātou. Le aise atoa ia I mātou se ilonga mātou te fesili le anganga pa ia o lau a fio. Ta I toa ina I mātou. Ono le suafa manu malo o Iesu le li ma le whaola ua mātou vala au atuai. Amen. Whaftai. O te whasisi latu, ua amatalia nei tau ormanga, ale whono au whaitu la whono. Tusi whamaunia o le filifilia. Whatautoina o suis fonofou o le Palemene. Tusa ai mai a inga o le whai upu walsfuru ma le wha, pui lua, pui pi. O le tula fono whai ngā palota lua o ta siiva. O au o tui ma le lifano vale toa suala uvi le lua, ao le malo. Wa utu ina atu nei le tusi whamaunia mo le sui tau wā o tā ua I nei. Ua filifilia e vea masui sufono o le Palemene. Mo le malo tu tō tasi o Samoa. Mo le tu malo palota o vai maunga tōru. Sua for sui,
lau timu ia ue lese va ai. Tu ina atu lo nei lima i vai lele le nei aso whao me, lua afe, lua sfuru maleono. Whatau tō ina o sui usfono fau. Sainia, tui maleli whano vale toa sualau vile luang. Ao le malo. Whatau tō ina o sui usfono fau o le Palemene. Ao le ia fia mai le sui usfono i luma o le laulau mo lana tautonga. O te wala watu ina ia e tu laia o whaitau ina tu la fono lai titi o a mio tawaloa a le Palemene. Tu lai mai sui. Tu la fono lai titi o a mio tawaloa fa Palemene. Fa mtalanga o fa moe moenga. O le matawhai o i patino sui sfono uma o le Palemene o le tausisia leo tūlanga o pito i sili o na mawalunga o winga taualoa. E pui puia ma whātu mawina ai le mamalu o le Palemene ma whai ai tau ma whainga uma e whātu mawina ai ai a inga autu o le whawai. O ai a inga autu o tā ua o whamoe moe tu ina atu ai ni ta iala. I mani tūlanga i sui sfono taitasi o le Palemene. E te tau o na whātino ai o lātou tiute ma matawhai o is tūlanga to atasi. Po o i le ao te lenga. Ai a inga au tū. Mua mua. Whaamaoni le atunu umaona tangata. O sui sfono uma e te tau o na tau sisia mta upo le tautonga o le loto whaamaoni taimi uma. Ma tau sia le mamalu ma le aloa ia o le malo tutu atasi o Samoa. Ana whaala potputonga ma ona tangata. Whaalo alo i tūla fono. E te tau suus fono uma o na tau sia tūla fono o Samoa. Ma pui pui ai a inga au tū o lo i tutonu o le whaavai. Whaalo alo i tangata uma. E tatau i sui usfono uma o na whaalo alo i isi sui usfono. Tangata lautele ma ofisa mautofi o le malo. Whapea foi maringa lue i tūlanga mamalu. Whamaoni le le whai tū au ai maise le whaia o le ami o tonu i taimi uma. Whatinonga le lei o le pule. E tatau i sui usfono uma o na pui a whaatulanga la tō mata upu tō tino. Pi, whaonga so se whaamtalanga uma na maua mai o la tō tofi whaale malo. Ma le pui si, whaatino ina o so se malosi po pule na maua mai o la tō tofi whaale malo. Mō na o le lelei o tangata lautele. Ma pe a whai e tūla i mai o so se tūlanga tāla whea ngai. Ma se tūlanga moni e whete e na iai a ia. Pe i tūlanga tau tupe le sui su fono lava ia. Tupe whaare tūla fono. Po se a ia se sui su fono e te tau o na wha maonia. E wha sila ina atu ma le whaia o so se la sanga. E ave e se ai sea whete na inga. Po le le a wai atu ilana whiutanga inga tau pisinisi. Ma whewhaataua inga tau pisinisi. Mana onga whaapitoa mo minsta ma isi tangata o lo umia tofi whaale malo. O suis fono uma o lo umia tofi wha Palemene. O so seitu a inga ua mana o mia e usita ia a toa a ia inga au tū. E peo na whaamtala inga i lunga ma e le tau i lalo se tūla fono o se tūlanga o na whaia o so se whai unga. Po le tu ina atu o se malosi o so se tu ainga. Po le a lava e tu sa i se mata upo le a maua i se sui su fono. O so se wha poponga i ana mea tō tino. Po o so se wha manuyanga. Wha salanga. O le solia o le nei tu la fono lai titi o le a ono tango fia air komiti o tu langa aloa ia. Ma mi o tau aloa. Po e pei ona o le a fuafuaina e le Palemene.
Mo le whaatinoina o le tautonga lau fionga le sui mamalu, o te wala watu ina ia ea fio mai i nei luma o le laulau mo le whaatinoina o lau tautonga. Ia tuulo wa ao tau matau, i lunga o tuspa ia, tau lo suafa, ma whai tau i tau tonga. Wau, lau timu ia wale se vai, te tau tō i le tua e ona le malosi o malak, le au wha maoni, tau a veina tonu, e lo tonu wha maoni le malo tu tō tasi o Samoa. Ma o le au wha tonu ina, ma le tatau wai, ma le wha maoni o tiute. E vea ai, se sui o sifono le Palemene o Samoa. So ni mai le tua i a teo. Alo whaftai ia, si whasaini le sui moa. Malelenga mai le au re malo. Tusi mo le whafonga whatalai. Tusai mo le matau po lima sfumulei vo le whaavai o le malo tuto tasi o Samoa. Wo au tu ina tu nei le marienga i le fono au au fai tu la fono na te ilo nai le tu la fono tau whaofi ua whaalia i nei. Tu la fono tau whaofi o le whaatau ino tupe lua afe luas furmale ono, ele lua afe luas furmale fitu. Tu ina atu ilo nei lima ele aso luas furmale lima o me, lua afe luas furmale ono. Sainia e tu imale li fano va le toa suala vile lua, o le au, o le malo. Whasilanga ma le taitai o le mota. E tu sai ma tu la fono tu mau ivas furmaleono al Palemene, ua tu ina tu nei whasilanga il fono au fai tu la fono mo le ilo ino le tu la fono tau whaofi o ta ue lalo. Tu la fono tau whaofi o le teu ngar tu la fono ele fua ngā whanua ma le si o manga luafe luas furmaleono. Tu ina tu lo nei lima, e aso luas furmaleono o me luas furmaleono. Ono pola auria le mani e toa pola te vau fosi. Tai o le mota. O lea ua e imalae le whaaletoa a le tane o le itu ma le ali o le itu. E pei o le mua whetalai a amalele. Ua noa foi le sai le tupu ina ua pale le au a ua loloma le whatipisi a le unga. Au paia ma mamalu o le fonouso a Samoa e le avea. O sa fo i mawhai ngā e tausi i vātele ma pale whea ngai e le nofo a tula o le atunu. Vi ia le ali o lo tātou tapau sile au le malosi umalawa. O le atua e paia e mamalu ma e mamana foi. O ia ua mafuai ono tātou wheiloa i le nei tai au fou.
I le fia ma le ori. Foi pe ia le viinga, o le whamanu, ma le whanetanga ia te ia e whamavau. Tulonga le mawalunga, o le whalepa usunga whono e fia o le atunu. O lupe na whaia mai le fui tulou, e momori le finangalo Samoa i upu whai o malo. I le fia o lau fionga le teitai o le malo, lau fionga i le ripa le mia. A fia o le sui Palemene ma min star cabinet. Whapea le a fio mai o min star langlango. Fia o lau fionga i le teitai o le tuangai, whapea lau fionga i le sui teitai. A fia o fionga i teitai fono ma sui teitai fono komiti wha Palemene. Lau fionga le sui fono fitalai ma sui fono uma o le Palemene lono sifuru ma le vada. O te whātalo whātu fo il pai o le tātou maota, le a fio mai ofisa whāri whāwai. A fio mai whārurunga o matanga ruenga whālapo tonga tu maotia si o tātou malo. Ma le mamalu o le atunu o mawhai o na tātou mafuta. Whamalor so I fua manuia ma le langi mama. Whātalo whātu fo il whāfonga tāpua I mai a Samoa, I ona tūlanga whālupe ina. I le afio mai o na ao se ia pa ia le whanau lalo vaoa si o tātou watunu. I le ngata I Samonei, ai whapea foi si o tātou I so se tafa o le lalo langi. E whatalo whātua lau Palemene le nei tai au fou. Ma alor so I fua manuia ma le langi e mama. O tātou iai le amatanga o le nei foi tausanga wha Palemene, wha malo le folau, malo le tawatai, malo le ono sai. Le nei aso ma le fou alo whaiwa le tātou maota, I alo whangia le atua usunga fono uma, whaafuru mai le langi lo utou fina ngalo. E sa ili ai malo mo na I o tātou I tū malo, ma Samoa ao te teli. Whamanuia tele le usunga fono le Palemene le nei tai au, manuia fo I le mai moa whaafonga mai, ma tāpua I mai o si o tātou watono. E mo le sila fia le Palemene ma le tātou mota. Whapea le mai moa whaafonga tāpua I mai a Samoa. Ua ou tau lima ina nei le tusi whaamawai le fionga le sui fono. Mo le tū malo palota o sa whatalua. Le a fionga ia tu ia pua fua tongi le toa. Mai lona tau aveina o le nofoa o lona I tū malo. O se sui o le vaenga whaupwhai e puipuia ia te tau tangata HRPP. Ua whailoa manino mai le tusi. O lana whaamawaienga e afu atu le so, le aso fono le nei, le aso luas fulumaleono me, luafe luas fulumaleono. E ui ua whaamawai, ai ua manino le fufonga whetalai a ia inga whaare tūla fono. Ua ia whaamanino mai mo lea la sanga. O ai inga uma ua whailoa mai le fufonga whetalai, ua whaawai ai lana whaamawaienga mo le fia tuua le vaenga whaupwhai. O lo awai atu iai. Ai whaamalie mana o ngā whaare tūla fono. Mo le toe whai o le filifilinga lona I tū malo. E ala I le whai ngā pālota lai titi. O te taritonu, e le whai ngō fie le whai unga ua tō wha I aila ua fionga I sui mamaru. Ai fia wha leo le whaafitai o le whonga whitalai, a wae ui ia whita, ai ua wha malo whaafitai lo wamana ia. Ma le tauti sia o ala o le tūla fono, e au ona o tātou whaalo alongia I mata upu whapenei. Lea ua whonga le maota ma le atunu I lo finangalo whaatamani, o le aso, o le a tātou tau mawai ai. Pei tai o te awa tele le Palemene, a le whaafonga tāpua I mai a si o tū malo sa whatalua, o a inga ai maise o le atunu.
A o la e ia o le tū ma le anganua Samoa I tu aso whapenei. E toa file mu mea umang I le ava fata ma le fe whaalo aloa. O le mea lea, o te tāpā ma le whaalo alo lau fionga le sus fono, mo sa fata lua lau fionga tu ia pua le toa, fuatongi le toa. O le ava noa le nei te tūlai mai ei mo sau noanga whai, ona tātou tau mawai ai lea. Ma le whaalo alo lau fionga I sui mamata. Lau fionga le whangwhitalai. Ai le isi I lo wa tai. Au lava no tilo ma matau ta whenga le pai. Ta whai vanuailo tūlanga I mangalo aiso leo. Pane le no foi o le foa. Le e tapo lau fionga le whangwhitalai. O le paia lava lea le fio I lana fionga la malu le malo. Le fionga le tamatawa ana o le tuia ana. Le fionga ya tui maleli whanu mlana masio. Tulau. Whatulau atu I la fio a le fono sui tofia ma auto masio. Tulau. Patulau atu I lau fionga I le li Palemene. Lau sunga I le lauli I le maniatoa. O le tamao le antunu. O le afio I fong minister kabineta. Afio minister lango. O le nai tu o le vai. Le foi e fio atu le fionga le taitai o le tuangai le sunga le tulepo le alo le malitoa. Le fio atu le fionga le sui taitai o le amambua le tui atu o le tapa au whaasina le talainga I ala wofu. Malpaia I ali I matamaitai whaipule o le maota. Ia tele lea o lo pui a wale e papa ao lau fionga I le whangwhitalai. Papera o fionga le sui whangwhitalai. E le whangalo ina lo leo mas whamtalanga. Le fio lau fionga le whamsinsili. Lau fionga le presidente o le whamsinonga whanuma swafa. Ali I matamaitai whamsino ma le manu le whamsinonga. E tu foi e manatu. Le tapu inga mamalu. Sunga I whawhengainga taulangi. Whata whai taulanga I fia o le atu. La tolo whano no manu mato le tuli. Tā leula wā manuia o Samoa. Te manatu foi la fia papa ao. O le tato uso atu aoi. Ia sua mal vai whanua fō mai tulangi tu au mala taua. Ai mai se le fio I whatui. Malau wao tōtō. I le whalele mal whalepa. O le la au nā motasi taman manua tele. Pai lava le fionga le likovana. Balan tau pulenga. Fio le whangwhitalai ma le maunta sui. Fionga le presidente ma le maunta le senate. Tulau. Patulau at foi la fio tama ainga mala tu tama pule ma tu bua tu au mala taua ainga le tai ma le va fonti tulau. Sa fata le ngalo e. O pai papai mo te faitoa. La fio le tu malo e pele le nganga. Patulau at. Pai la fio le ainga sa tu mfono. O wala fio le falfale unga tagifa. Fio lau fionga le whaululunga ma le whasuanga le ainga.
ta pautau se le tu malo le laltai a tau niu mai tangata no fatula ya safata maupu ya toe le la taua tulo vai pai alo mutu tau saili se manatu de meane wo war fai le tailea ai uai vasa awal pai o mountain lake man nei taiao ele fai ngofia taiao fa penei lo tu malo le tu o le taiao e fa leo ai le to fa utas a se fa utanga wo il tatu tu malo le le la ufionga al fong talai o la fa se tu anga ai le se ulo vai fanua ya no fa malu wat la ufionga al fong talai o le ase la se tala na sas il tatu maftang malu avifal la ufionga al palmia sui palmia ka peneta mal paio nai tu la vai la sa to silsila wa ni tanga le seunga ali tu malo sa fatal bautel ne pa manu wat la ufionga te tai le tu ngai la sunga la lo le mani toa sunga le tu dap la ufionga sui te tai la futalenga la wofu mal pa ia vang fa fai re cha pipi tau fa penei le fai ngofie e mutsia muya ale mutsia fata awa fata le filinga tato murmuru afoe mal ta ele lo nganga fama wala lo atwai ola te to fare nei tu malo a se manatu ro tu atu fama lu ruat ola foi se sasi lo tangata a sanga wole tau tamali ia tatu maftanga avia nu le na fama lu tu ai pa tele o tatu vang fa fai Samoa pamalu wat a fai na sala se ngana ai motu fatua yupu mas fatu ngana ale suyo le tu maro sa fata Samoa ai mlau tapu inga fa mangal lo tu malo sa fatalua pamalu wat o lea se malosi ma se iloa no tau ave ai le no folo tai tu malo no paus me wo yelo malos o pulava fai ele ngos yo tida e pau ai o pea pa penasta un fenga lasta un fenga walo tatu tu malo fa manu duatu sa fatalua la foi se a foi na langatila se yama se atu al fatam so inga por foi le tu malo melea te vatu ai vai malo fa angal tatu tu malo la tatu fa se tu angal ina fine family ina manonga o tu la fo tu maula mota ma tu la fono fenga palota meleo te fa pe atwai la fionga fong talai ile tai tu maus fam talanga po te wa ma al taal nei paula fam talanga fa malu ruatu la fionga fong talai la fionga sui fong talai la sanga le tau tamali ia la sanga le tau la silsila ile no foi el mauta le dei tu malo batu vai malu puen ya lo fangia le tu al fanos maua sautofa
Maua sau tō whaafoe ai mauta nei. Lau whionga le Palemene. Malo toa. Malo le whātoa toa. Malo tau pat. Awal tau tuaina o le tātou tu. Ia lo whangia le tua. Le tō whai lau whionga ma le sui Palemene. Le whio le kapeneta ma minstala ngolang. Ia moso mo. Ia oso moe alwanga. Ia oso le alfau. Le tō whasa ili. Awani manuia o Samoa. O sautala. Le tumaloe sa fata pe no whai atu. A whai au ngāre nei swinga. I nei mwhaina maua lo tātou I tumalo le whalfani ma lo mai fatas. Walava lea moa. Tō whapea nei le ia le nei mauta. Ia manuia le whanausu o Samoa. Ia ba mo whalo alo I tau e. Le Fonotaga Ia. Usava noa. Le lei o leo mata watu o leo tula mai lo fiona te tai o le tuangai ia salo ai o sau no nga winga le mafutanga fo ia sau no ia lo fiona Le fionga e o le atu le whamalo e le fionga e le molia le tātou tauranga molia e le tua e le neitai au o mia na whamanianga a whanga solo le whanausu o Samoa. E o mawhoi ona e te pui le tapo tupo a wā maru whalupe o le tātou mauta nei e le whiola o whionga I Palemene ma lau kapeneta e a whapena fōi la whio o sui mamalu o le tātou Palemene. Ai o loo tula atu lau whionga e le Fonotaga nei mātou ni le aiso mātou leo ia ona iai leo se si whaawinga ina e ese ai pe fōi o le whamawanga sui taruai sa mātou nofo ia mai le tau whaiafo se mātou upu a le tai aule nei ia o tula ia tu e whaaleo le nganga whamalo le sui sa mātou ngā lulu e whatasi o le vaenga le nei o le vaenga e puipuia I atu tau tangata me lea lau whionga e le sui o sa whata le ai te le tau whamalulu mai te le tau whamalulu mai vaenga le puipuia wai atu tau e lo finangalo sa loto whapena fo I le lai tu mātou te puipuia fo I atu tau le whionga le Palemene ma le mauta nei ma Samoa atoa le ua whaali lo finangalo sau nālu a mātou whamanianga na o tai au fo I sa o mai ai lau whamawanga tustusia na vave ano te tali atu ua talia lau whamawanga ma le ngang whiwhia a mātou tua lalo le ua sui la vanga e tau tua ma whamaona e le Palemene malana kapeneta ma le lai tū ua e whiwhili e te alu iai ia ana whapele o le mātou upu o mamana e manuia la whainga malanga tātou toi whailoai I le ola whavavau ia alo sau no e lo whionga I le te tai o le tuangai ia e tu sa fo lau sau noanga matango fie foi I mo mafutanga whapenei o nga I le whaingo fie I tuaso whapenei ua lo pepe whaiwai se foi le nei tae au le maota e mamori atua I le nganga whaftai lau whionga le te tai o le tuangai whaftai sau no e lau whionga sui mamalu sa whatalua Whionga Fonotaga ia o leo mata watu o leo tula I mai te tai o le malo ia la tua tula wanoa lau whionga le lipani Whatalo whatu I le
Anga whāloalo I le marutau e o le tātou mafutanga I le nei fo I tai au manuia. E manatu o le au leto e tolo vai le upenga. O le au leto e seu tafilia fo le ngā. A tauia ina o seu matato anga. A ua maitau mata fele ma mawalunga le nei voitai au fau I lau fionga le fonga fitalai. Na tu leo lau leto e asa ina leo ngā sami wa umanasa. Pa ia na whalangi, pa ia na whalupe, pa ia na tutofa, a wale tātou whono usu le nei tai au I le au fionga le fonga fitalai. Na fio le maota I ona tūlanga o au te tele o lewa maea o na Folasia le whaafonga le tunu. Whaafonga tāpua I mai fo I Samoa I ona tūlanga whalupe. Wale tāpua I ngā maule, pa ia iainga ma lātou tama mo lātou ainga. Le usonga tu mo mapule, I tu au ma lātou ainga I le tai ma le wā o fonti. E le tu puso o tai au whapenei lau fionga le fonga stelai. O ni tae ao tātou te whawhiloa I ai se tasi o suus whono whong. Ia e tātou tau mawai ma se suus whono ua wha mawai atu. Ma e le tu ua whapo e wangala. Ia pe te tala wha tau sala o le pō upu ma tātou tala. A e le I whai atua se upu le tama le whale tu ia. Na no ua whai lava la ngā lea ua whawhiloa I le whatau tonga I le so. Pio sus fono filfilia. O le tu malo mai maunga tolu. Ia e mai ai watapu pa I o le tu malo leu tātou mafuta. Pa I ai tapau mainga. Pa leu polu o tō whinga tai nane o ngafa tau I langi. Pa I ai tupu mai e tamali I mwhailaunga whare tu matausi. Sa o au matamai tai so tino so toto so ano e tau lele. Pa I o le tu malo. Pa ia lava lea ua alo sina me le vaina lepa. Malu fo ia atanga msa atanga usoli. No fo tu ainga ia fuata. Ia tainane fo I le pa ia o alo ma li toa usoli. Ia tainane ia toa whalu polu. Ia fo iso ia alo ma leitu o le vai. Pa ia popo ma pale solo a wale tu malo. Pa le vai maunga anu me le tolo. O lea ua tau le ni usina. Pa moe fo I sa tātou tau awa mea ai. A wale whiriwhilinga. Se sui o su whono fau o le tātou I tu malo. No I nei fo I le maota le nei na ta tala ai le whiriri. Whai ai upu tau mawai le sa auto whiri fo. A wā upu whai o malo. Tai au le nei. O leo tātou futia fuetasi o na le whamoe moe o lau tō whau I ai. Lau tō whiriwhilinga. Ia wale fionga ia lau timu ia. Ia fo I le atua lo na viinga. Ia tua lava na te whaia mea uma ma le whiriwhiringa I te tonu. I loto wa mawhau whaunga o le tu malo. Mātou whawhela ia tu le ngang whālalo. Lau fionga I li whai pule. Ia sanga I maia ai o le tai. A wale ngā luenga lea wa tātou tau pule iai. I le whamoe moe malo walawina. Talo I le atua ma walau tō whā. A tau te ngā ruru e whātasi I tau awa me ina. O walo walawina mō le Palemene o Samoa. O lea ua tātia I panga le tia o le tau tianga. A wale whale le ngā fulu o lau fionga le tamal whale tu ia. Le wha ua sa unoa le taitai o le tua ngai o lou taitai. Tātou tau awa me ina, tātou whai o malo. Ina ua fili tātou e Samoa. Tātou te o mai tau tua le tunu. Wa uma fo I ona whare le fulu le tu malo. Na mafu ai o na mafuta ma tātou whasoa ma tala noa I le tō wha wa e iai le pa I o la inga sa tunu mafono. Whale whale o ngā tanifa. Ai nane le whaululunga ma tapau tausi.
E mamalu ia taulau niu ma leitu tangata ne nofo i tuainga ia sa fata. O mamalu nā, tō whā le nā, tau tautanga le nā, ma le manilenga le nā, o lea wa e usta i whātinu. O le tātou maile maota, i le aini o tātou loto e whaia. O le mea whina ngalo i ai Samoa ma le tu malo, o le mea nā tātou te muri muri tai i ai. O le so, o lea wa tātou talanoa wa yalo. O le fo wa e fo la sia le maota tu langa o le tofa wa i u yele tu malo. Tato ave le yuta. Le fo wa sa noa tu langa le vafa fenga yai o le tu ma le tu o le maota. Tato tau fai te talo i le tua. Ina ia manuia lo fa moi moi. Le mato te talo o ma le tua. E manuia ai o faiva. Aua nei la folo maa malo masor salo. O le Palemene le nei, e fili e le atua tātou te o mai nei. Talitonu le talitonu ngare nā whaavai le nā na fili ai oe le amatanga i le uruai no foinga. Le whato a valu masina talu an tātou mafuta. E le se lape pe on sau no atu le fionga i le li teitai o le tuangai i atu le epa. O mātou foi nā. Ia se si sui sa noa malama sa noa fa lo alo le motor ne la o fionga le tamal fale papa ave lo ai leo lo fa mo e wale lu mana yo le tunu la mato fa teriatu na mato fa pelea tu ya mal fa fonga mai al tato tu malo ia manuia lo walo faiba mato tele masal sol fo a to manu mato afu tai au malai mata ngo fie ona tātou toe whisira whai le nei whao ngālo tātou wola. O le tātou teimi o te toe tau tua i le malo Samoa. O manu nā, manuia nā, o wha manuianga nā. Nā o mātou pati le pō maula le ula, ina ia manuia le alo atu le isi whai ngā whirwhilinga Samoa. Ma le tatalo, tātou te toe whai loa i fo i nei, i le alofa ma le anga le leu le tua. Pasu e fo ia mai manuia. Ia, wha malo sa uno e rau fionga i te tai o malo rau fionga i le Palemene. O manatu lea. Ia, o sa uno anga te tai le nei tai au, ia, anatu fonga fitalai o tofu i puna e ai anaua. Whato whala inga i le nei vaenga o le tai au. Ai le sui o la tua le mawhtanga, whaftai sa uno e rau fionga le sui mamadu. Leo whafonga le Palemene mo le tātou maota, e meise Samoa lo o sila whafonga tāpua i mai. Whapea nā fwoi se langona. Whawhetai mo lo sao tā ua i whaiva. Lo whai ei masui o lo i tū malo. Le ase mea o le lei o na tātou whai, ia whai lea ma vi inga o lo tātou atua. E asu atu fwoi vai malu i puenga. A wai le malu ai pēle tai aso uma o le whōlaunga. Lau fionga le sui madu. O a fwoi ni whare tonu o le whongwhitalai, i lau mātau mai ma le Palemene. E o tātou maua le loto whi whaamanga lo ai. A o te talo, e alo whangia le tua lo wha moe moe, da lafo mea uma i le li. O ia e maua ai le tari. Manui alo walo atu mo le whai ngā whirwhili ngā lo i tūmalo. O le a mātou te talo ma tāpua i atu. Tu sāi mai a inga le tātou ngā ruenga, o le a te tala, le nei aso le tātou mawhtanga, o le a tala ua au, a le a whawau ngā ruenga le tātou Palemene. Whaamaru le alofa o le tua i lou a fio atu. Male anganga whaloa. Tui nā tō pepa. Mua. Pepa le Palemene lua filosofu ono, lua filosofu fitu numero tolu. Tali le malo i le pepa numero 5 sfulu tasi. I poti le komiti le vaenga tau le vafea loa i le pepa numero 10 tolu. I poti whale tau sanga le whaatongo tau i mo whaalawelawe whaafosai i mo le tau sanga whaatupe lua filosofu tolu, lua filosofu whaa. Ma le pepa numero 2 sfulu fitu. I poti whale tau sanga le whaatongo tau i mo whaalawelawe whaafosai. Lua filosofu lua filosofu tolu. Lua. Pepa le Palemene lua filosofu ono, lua filosofu fitu numero 4.
Tali le malo i le pepa numero 5 sfultolu. I poche il comizio il vang tol tamau ainga i le pepa numero 4. Li poche falta sanga il company va le polizia. O lo ngā lua fa pisnisi lalo le ngo Samoa Airways. Molto sanga fal tupe lua filosofiva lua filosofuru. Ma le pepa numero 5. Li poche falta sanga il company va le polizia. O lo ngā lua fa pisnisi lalo le ngo Samoa Airways. Lua filosofuru lua filosofutas. Ma le pepa numero 1. Li poche falta sanga il company va le polizia. O lo ngā lua fa pisnisi lalo le ngo Samoa Airways. Lua filosofutasi, lua filosofuru lua. Tolu. Pepa Palemene lua filosofu ono, lua filosofitu numero 5. Tali le malo i le pepa numero 5 sfuluono. Li pote al komitio tupe maua ma tupe tongi i le pepa numero 5. Li pote faltau sanga fa putunga tupe mo lumana manuio o tangata. Lua filosofu tolu, lua filosofu fa. Pepa Palemene lua filosofu ono, lua filosofu fitu numero 1. Tali le malo i le pepa numero 1 sfuluiva. Li pote al komitio le vaanga tau lua fealoa i le pepa numero 1 sfulu. Li pote faltau sanga l'investea au Samoa lua filosofu fa, lua filosofu 5. Pepa al Palemene lua filosofu ono, lua filosofu fitu numero 7. Tali le malo i le pepa numero 5 sfulu. Li pote il komitio le vaanga tau tamau ainga i le pepa numero 3 sfuluiva. Li pote faltau sanga tanga longo pisi nisi ala manuia malipa. Lua filosofu fa, lua filosofu 5. Ono. Pepa Palemene lua filosofu ono, lua filosofu fitu numero 8. Tali le malo i le pepa numero 8 sfuluono. Li pote il komitio tupe maua tupe tongi le pepa numero 2 sfuluvat. O li pote faltau sanga tanga longo tupe lua filosofu tolu. Lua filosofu fa. Fitu. Pepa Palemene lua filosofu ono, lua filosofu fitu numero 5. Li pote faltau sanga pulengo filaua inga le lau ele. Mol tau sanga faltupe lua filosofu tolu, lua filosofu fa. Valu. Pepa Palemene lua filosofu ono, lua filosofu fitu numero 10. Li pote faltau sanga le official lo sili mol tau sanga faltupe. Lua filosofu fa, lua filosofu 5. Iva. Pepa Palemene lua filosofu ono, lua filosofu fitu numero 10 maltas. Li pote faltau sanga le whaatonga mea tau fale Samoa. Mol tau sanga faltupe lua filosofu fa, lua filosofu 5. 10. Pepa Palemene lua filosofu ono, lua filosofu fitu numero 10 ma le lua. Li pote faltau sanga le tanga longa tina mata maitai. Atina o nuu mafio anga manga sota. Mo le tau sanga faltupe lua filosofu fa, lua filosofu 5. 10 ma le tasi. Pepa Palemene lua filosofu ono, lua filosofu fitu numero 10 ma le tolu. Li pote faltau sanga whaatonga insiwa tau soifua Samoa. Mo le tau sanga faltupe lua filosofu fa, lua filosofu 5. 10 ma le lua. Pepa Palemene lua filosofu ono, lua filosofu fitu numero 10 ma le fa. Li pote faltau sanga tanga lengo whaato anga mwhainga whaiva. Mo le tau sanga faltupe lua filosofu fa, lua filosofu 5. Ma le 10 ma le tolu. Pepa Palemene lua filosofu ono, lua filosofu fitu numero 10 ma le 5. Li pote faltau sanga le official commission whainga parota. Mo le tau sanga faltupe lua filosofu fa, lua filosofu 5. Whalalo lo fio. La forte tai on mota. Tuna to li pote komiti fa Palemene. Pepa Palemene lua filosofu ono, lua filosofu fitu numero 10 ma le 1. Li pote komitio tu la fonto mau. Tau tau whainga parota tāl sanga mto whinga whalwhawai. Li pepa numero 10 ma le 5. Li pote faltau sanga al komisio lau whainga ruenga o ngā ruenga le maro. Mo tau sanga faltupe lua filosofu tolu, lua filosofu fa. Lua. Pepa Palemene lua filosofu ono, lua filosofu fitu numero 10 ma le fitu. Li pote il komitio tu la fonto mau tau tau whainga parota tāl sanga mto whinga whalwhawai. I le pepa numero 10 lua. Li pote faltau sanga le official komsino sufa inga. Lua filosofu tolu, lua filosofu fa. Tolu. Pepa Palemene lua filosofu ono, lua filosofu fitu numero 10 ma le 4. Li pote il komitio tu la fonto mau tau tau whainga parota tāl sanga mto whinga whalwhawai. I le pepa numero 10 tolu. Li pote faltau sanga le official tosi mawaenga le malo. Lua filosofu tolu, lua filosofu fa.
Fa. Pe Palemene loa filosofulu ono loa filosofulu fitu numero sefulu ma le iva. Li pote le komite tu la fontou mau tau tau whainga palota ta sanga mto finga falfawai. I le pepa numero 25 li pote faltau sanga le official lo e sili. Mo le tau sanga faltupe loa filosofulu lua loa filosofulu tolu. Ma le lua filosofulu tolu loa filosofulu fa. 5. Pepa Palemene loa filosofulu ono loa filosofulu fitu numero 20 li pote le komite tu la fontou mau tau tau whainga palota ta sanga mto finga falfawai. I le pepa numero 25 li pote faltau sanga le tangaronga le Palemene ma le kabinete lua filosofulu tolu lua filosofulu fa. 1. Pepa Palemene lua filosofulu ono lua filosofulu fitu numero 20 li pote le komite tu la fontou mau tau tau whainga palota ta sanga mto finga falfawai. I le pepa numero 22 li pote faltau sanga le official fellow tusi fono au tu la fono lua filosofulu tolu lua filosofulu fa. 7. Pepa Palemene lua filosofulu ono lua filosofulu fitu numero 22 li pote le komite tu la fontou mau tau tau whainga palota ta sanga mto finga falfawai. I le pepa numero 11 fa li pote faltau sanga le komisi le toe futa ingo tu la fono Samoa lua filosofulu fa lua filosofulu 5. Valu. Pepa Palemene loa filosofulu ono loa filosofulu fitu numero 23 li pote le komite tu la fontou mau tau whainga palota ta sanga mto finga falfawai. I le pepa numero 17 li pote faltau sanga le official commissioner sulfainga lua filosofulu fa lua filosofulu 5. Iva. Pepa Palemene loa filosofulu ono loa filosofulu fitu numero 24 li pote le komite tu la fontou mau tau tau whainga palota ta sanga mto finga falfawai. I le pepa numero 7 li pote faltau sanga le official simawaenga lua filosofulu fa lua filosofulu 5. 10. Pepa Palemene lua filosofulu ono lua filosofulu fitu numero 25 li pote le komite tu la fontou mau tau tau whainga palota ta sanga mto finga falfawai. I le pepa numero 73 li pote faltau sanga le pensione le Palemene lua filosofulu fa lua filosofulu 5. 10 ma le tasi. Pepa Palemene lua filosofulu ono lua filosofulu fitu numero 21 li pote le komite tu la fontou mau tau tau whainga palota ta lo sanga mto finga falfawai. I le pepa numero 74 li pote faltau sanga le tangaronga le Palemene ma le kabinete lua filosofulu fa lua filosofulu 5. 10 ma le lua. Pepa Palemene lua filosofulu ono lua filosofulu fitu numero 27 li pote le komite tu la fontou mau tau tau whainga palota ta sanga mto finga falfawai. I le sa ro lua 5 palua tu la fono teu teu mo le whaawai lua 5 whaasisi langa le amati whaamaluina ma le sa ro lua 5 patolu tu la fono teu teu mo tu la fono whanua ma sofa lua 5 o le whaasisi langa le amati whaamaluina. 10 ma le tolu. Pepa Palemene loa filosofulu ono loa filosofulu fitu numero 24 li pote le komite tu la fontou mau tau tau whainga palota ta sanga mto finga falfawai. I le sa ro lua ono patolu tu la fono whatontono whainga palota whapopoino taimi mo whainga palota lai titi mo sa whata mua lua ono. 10 ma le wha. Pepa Palemene lua ono lua fitu numero 25 li pote le komite tupe maua ma tupe tongi i le pepa numero 52 li pote faltau sanga le tangaruenga o ngā ruenga tawana manuia ma tina el malo lua filosofulu fa lua filosofulu 5. 10 ma le 5. Pepa Palemene lua filosofulu ono lua filosofulu fitu numero 30 li pote le komite tupe maua ma tupe tongi i le pepa numero 51 li pote faltau sanga le Palemene o Samoa lua filosofulu fa lua filosofulu 5. 10 ma le 1. Pepa Palemene lua filosofulu ono lua filosofulu fitu numero 30 li pote le komite tupe maua ma tupe tongi i le pepa numero 12 li pote faltau sanga le kampania o pulenga o whaaputu ngā tupe teu whawhai ngā ruenga o mawainga tausi Samoa lua filosofulu fa lua filosofulu 5. 10 ma le fitu. Pepa Palemene lua filosofulu ono lua filosofulu fitu numero 32 li pote le komite tupe maua ma tupe tongi i le pepa numero 13 li pote faltau sanga le pulenga o tupe whaavao māloa Samoa lua filosofulu fa lua filosofulu 5. 10 ma le watu.
Pe Palemene lua filosu ono lua filosu fitu numero 12. Li poti le komite tupe mo tupe tongi le pepa numero 11. Li poti faltausanga le tanga longa tupe lua filosu fa lua filosu 5. Se fulu mariva. Pe Palemene lua filosu ono lua filosu fitu numero 12 fa. Li poti le komite tupe mo tupe tongi le pepa numero 7. Li poti faltausanga le fa putonga o fa putunga tupe mo le numana imnuio tangata. Lua filosu fa lua filosu 5. Lua se fulu. Pe Palemene lua filosu ono lua filosu fitu numero 12. Li poti le komite tupe mo tupe tongi i le pepa numero 7. Li poti faltausanga le fa putunga tupe o fa manuianga mo tangata anu umatutua. Lua filosu fa lua filosu 5. Lua se fulu maltasi. Pe Palemene lua filosu ono lua filosu fitu numero 12. Li poti le komite le vaenga atina SS i le pepa numero 10 ma le vara. Whamtalanga o sini au tasi le pulenga o wafu mtaulanga. Mo le vaitaimi lua filosu 5 i le lua filosu fitu. Lua 10 ma le lua. Pe Palemene lua filosu ono lua filosu fitu numero 12. Li poti le komite le vaenga atina SS i le pepa numero 2. Li poti faltausanga le pulenga o suavai. Lua filosu 3, lua filosu 4. Lua 10 ma le 3. Pe Palemene lua filosu ono lua filosu fitu numero 12. Li poti le komite le vaenga atina SS i le pepa numero 11. Li poti faltausanga le au nanga o vaa Samoa. Lua filosu 4, lua filosu 5. Ma le lua 10 ma le 4. Pe Palemene lua filosu ono lua filosu fitu numero 12. Li poti le komite le vaenga atina SS i le pepa numero 23. Li poti faltausanga le tanga luenga o ngā luenga. Whela o inga matina SS. Lua filosu 4, lua filosu 5. Whaloalo lo fio. La fo le taitai o le mota. O te tāpā ma le whaloalo lo fio ngai pānia. O whionga le whautalai o te tūlai le ava ma le whaalo le tele, whaatu ina le lafo. Sai ma le tūlafo na tū mau whaasful ma le fitu, ina ia whau wau le tala noina o ngā luenga tu ua le Palemene, ma le tausanga lua filusu 5, lua filusu 1, i le whontanga le nei lua filusu 1, lua filusu fitu. O lau whata tia ila lo pepa o le ngā luenga, lua filusu 1, lua filusu fitu, ua whao numela ina le numela tasi, tātou pepa o le ngā luenga o le so, la fo le lau whionga le whongfitalai. Whalua le whionga le minsta o tālonga, whapea foi le whionga le minsta o whatoanga whainga whaiva. Sili po le a whamaunia le lafo e o whinangalo iai sau no mai le ioi. Au ese le ai ua manu malo le ioi. Lafo a minsta. O te tāpā mar whaloalo lo whionga le Palemene. Lai o tula iatu le ava ma le whaalo le tele tawai. Tawai ono le tula mai o swinga o bufai o malo tau sanga o tuanai. Wa ua noti ai le whaatu la fono ina o le whaasolongo le tula fono tau whaofi le nei. O le teu teunga o le tula fono whalpuipui ma le toefuata ina lua afe lua sifuru ma le 5. E pei una ua whaofi nei ma whaitawina mo mua le paia inga numela sifuru fitu na mai nei. O lea o te whailo manino ai e whapea, ina ia tau sisia pea tūlanga lo ia o ngā luenga le malo, e tu ina mai le Palemene, o tūla iai ma le whaalolo e whaatu le lafo le nei. Ina ia o ngatasi mai a ingo le tūla whono tū mau, se lau se furwha. Ma ia whaamawina lo ia le toe whaaui e se mai tua o le tūla whono le nei. Tau whaofi o le teu teungo o le tūla whono leo leo, toe fuata ina lua afe lua su 5. Mo le toe tā pena ina ato atoa mai. E le malo fau whiria nei. Ma toe whaofi mai ai le Palemene. I se teimi tā le whengai mo lumanai. Le lafo lea lau whionga. Whalua le whionga le minsta o tālonga, whapea foi le whionga le minsta whatoanga mwhainga whaiva. Siri po la whamaunia le lafo, o e whinangaro iai sau no mare ioe, au ese lele ai ua manu malo le ioi.
Lafo tai fono komiti fa Palemene. Tulai mai se tasi o sui se fono komiti o tupe maua ma tupe tutongi. Yung fono fitarai a wai foi nei usunga fono le. Tato fa polo ma le fa sangi. Ya ua le tua ma le tau singa le nei fono malu. Fa tulau at foi pau le mauta. Ya me se foi le malu o se mātoi tu malo. Fiong o sui malu. Ya, le foi mai tau atu su mai le whengai ngā langi lau sunga tua nai ma whaltua. Ya, whengai ngā langi watu whai ono tama. Mai te foi sa tanga, mausori. Ya, malu bulunga nofo i tua inga tu e fuata. Ya, tato whalisa ngaunga whatulau at foi. Ya, walelo sina ma fui whale sa alvalas. Kalinga pupori. Me se foi le malu o soli a tua foi polo mo tato fionga tanga manono whatulau at. O whionga whawhitalai, ia taluai ali mai ai no ilonga nei komiti ngal wenga tau lalo pe Palemene luafe luasu lima, luafe luasu wono numero fitu sfulu, li poti whal tausanga whal tupe tu tono Samoa, mo tausanga whal tupe luafe luo olua wha, luo olua lima. Lale leo tula ia tuai mai whalau le whaimasui le maa tu komiti whaatule lafa. Ina ia tu saima ia inga tula whanotu mau se lau wono ono pui pui lua, talo sangai na ai sfa tanganga al fono au fai tula fono po se teimi fa popo e fa mai ai lo longa nei komiti i le pepa uta u ilunga ma to le poti mai ai fono au i se fono tanga lo mna fa lua le instalong lango ngalwenga tele fa pe foi le instalong lango tupe ia ma le instalong lango fa to anga fai nga faiva Sili po le afa mauni le lafo e finngalo ai sa no mari yoe. Au ese le ai ua manu ma lo le yoe. Tula mai lo fio ngal suite te fono komiti le vaenga tau le va fe alo ai. Lo fio ngal fon fetalai. Tula ya tuma le ava tele ni tayao. Pai mafafonga o le teifono ma le komiti. E talu ai e le mai a lei i loilonga le nei komiti o ngā luenga. E peo ntau e lalo mua pe Palemene luafe lua lima luafe lua ono. Me la ono suma le ono. Li poti whal tau sanga al whala pitunga whawai tau whātunga. Samoa, mo le tau sanga whale tupe luafe lua wha luafe lua lima. Ma le lona lua pe Palemene luafe lua lima, luafe lua ono, me la ono suma le valu. Poti whal tausanga al mtanga luenga wa aonga maanga nuu. Mo le tausanga whale tupe luafe lua wha, luafe lua lima. Lala lea ua whionga whumfitalai tula iai ma whaalo alo e whaatule lafo. Ina i etu sai ma ia inga tula whunu tu mau se lau ono ono pui pui lua. Talo sanga ina ai se whatangana. Le fono au fai tula fono mo se taimi whao popo. E wha mai ai lo ilonga le nei komiti. Ma toi li poti mai i le fono au i se fono tanga o lumanai. Nanganga whaloala. Whalua le instalong lango o l'officio leo whape fo le instalong lango so tainga. Siri po la whamauni le lafo e whingarai sa no mari ioi. A wese le ai, ua manu ma lo le ioi. Tulai mai ro fionga te fono o komiti o vaenga tau di tamau ai. Tau fionga le fongfitalai. Le avatele. Taluai ele mai a le leilo ilonga le nei komiti i nga luenga ua ta ua ilalo. Pepa le Palemene lua olua lima, lua olua ono, numela fitu sifuru ono. Li poti whale tausanga le matanga luenga o tiute ma tupe maua. Mo le tausanga whale tupe lua olua lima. Le ala leo le tula i atu ma le whaalo alu tele. E whaatu le lafo. Na ia tusa ai ma ia ingo tula fono tu mau. Se lau ono sifuru ono pui pui lua. E talo sanga ina se whaatanganga ale fono au fai tula fono. Mo se taimi whao popo e wha e ai roi longa le nei komiti. Ma toi li puti mai ai i le fono au i se fono tanga o lumana.
ma le whaaloalo lava. Whalua le fionga minister ngā luenga te tele ma whilaua inga whapea fōi le fionga le minister langarango o le tupe. Sili po la whamaunia le lafo i whinngara isa no marioe au ese le ai ua manu malo le ioe. Tulai mai lau fionga te te whono le komiti o vaenga o ati na e SS. Whaftai atu i lau fionga le whongaftalai mo lau amanoa. Tulai atu mbalanganga whaaloalo nei tai au. Lau fionga le whongaftalai. Taruai ele i mai ele leile le ulonga le nei komiti ngā luenga ua tā ua ilalo. Mua sa ro lua o lua ono pātas. Tu la fono whatontono le pūlenga o malai vāleli. Tu tongi fua pauwina. Tau whae atu malafonga. Lua o sifultolu. Lua sa ro lua o lua ono pā lua. Tu la fono whatontono o te unga o tu la fono whatontono le pūlenga o malai vāleli. Tu tongi fua pauwina. Tau whae atu malafonga lua o tasivadu. Tolu, sa ro lua o lua ono pa wha. Tu la fono whatontono te unga tu la fono whatontono le pūlenga o malai vāleli. Tu tongi fua pauwina o tau whae atu malafonga lua o lua ono. Ma le wha, pepa Palemene lua o lua lima lua o lua ono numela varu wha. Le poti whatausanga le tanga luenga o puna oa whanatura marsia si o manga. Mo le tausanga whare tupe lua o lua wha lua o lua lima. O le ala le tūlai atuai me la ngang whāralo e whātūlu lafu. Ina ia tu sai mai a ingo tū la fon tū mau. Se lau ono ono pui pui lua. E talo sanga ina ai se whatananga le fono au au whai tū la fono. Mo se taimi whaupopo e wha mae ai lo ilonga le nei komiti. Ma toi li poti mai ai le fono au au i se fontanga o lumanai ma le nganga whāloalo. Whalua le fionga le minstau talonga, i e whapea fo i le fionga le minstau langolango o fisota inga. Siri po la whamaunia le lafo e whingalo eisa au noa mare ioi. Au ese le ai, ua manu malo le ioi. Ngaluenga le aso tau le malo, whaitaunga tu la fono tau whaofi. Momua tu la fono tau whaofi o whatau ino tupe, lua afe luas fumaleono, lua afe luas fumalefitu, i lona whaitaunga mua. O te tāpā mar whaloalo lau fionga ni minstau tupe. Lau fionga i le whongwhitalai, o te whātū le lafo, ina ia whaitau ina nei le tū la fono tau whaofi. O le whātau ina o tupe, lua o lua ono, lua o lua fitu, i lona whaitaunga mua. Whalua le fionga ni minstau tālonga, whapea fwoi le fionga ni minstau whatoanga, whainga whaiva. Siri, po la whaitauina nei le tula fono tau whaofi, o le whatauina o tupe lua afe luas fumaleono, lua afe luas fumalefitu lona whaitaunga mua, o eo whinangalo i eisa au noa mare ioi. Au ese i le ai, ua manu malo le ioi. Sto la fono whaatanga ina ai whatauina o nisi o whaingo tupe, ma whaapatunga tupe, ma tanga ronga tupe. Malona whaunga aina whaatoa ngā renga whaatino, mga renga whaatino la ite tui nā tui tanga renga mo ofisi. Ngā renga whaatino e tui nā tui isi vaenga, ma ngā renga o whaia vei msui o le malo. Mo le tau sanga whaatupe whai wine la stolu sfulu e oni luafi luasfu fitu. Tau sanga whaatupe luafi luasfu ono, luafi luasfu fitu. Tala whatau o tuore tupe, lua afe luas fumaleono, lua afe luas fumalefitu, whatatia i lunga o le lau a fono. Tulai mai lau fionga ni minstau tupe. Laua fionga i le whongwhitalai. E tu sai ma tu la fono tu mau tasi to lua pui tasi. O te whatatia i lunga le lau a fono. Le tala whatau au tu o le tupe, lua o lua ono, lua o lua fitu.
Tula fono tau whaofi o le whatatauina o tupe lua fe luas fumoleono, lua fe luas fumolifitu. Lafo mo le whaitaunga whalua. Tula mai lau fionga le minsta o tupe. Lawa fionga I le fonga fetalai, o te whātū le lafo. Ina ia whaitauina nei le tū la fono tau whaofi. O le whātauina o tupe, lua ono, lua olo fitu. I lona whaitaunga whaalua. Whaalua le fionga le minsta o tālonga, e whapea foi le fionga le minsta o whatoanga, o whainga whaiva. Ia, ma lo whaftai le pai o le maota. I mai tau watu o lea wa tātou o tonu ale malolonga masani o le tai au, o le mea lea. Lea tātou fo I mai tātou malolonga masani o le tai au. I ona lafo atu leo le saunoanga, tala whatau au tu o le tupe lau fionga te mai tai minsta lau fionga le sui pāle mia. Whaua wa ilo tātou ngaluenga o le so. O te whasisilato o le whatatia ese ngaluenga al Palemene, o lana malolonga masani o le tai au. O te whasisilatu o toi amatalionei te urumanga le fono au whaitula fono. Tari tonu o maua se whasinga malo si ala tau tenga ma le tari ngā sua sa alo atu elpa I o le Palemene ma le tātou mao tai le malo longa. Whaftai le atu lana foai, ai maise o lana wha malo longa wha wau pa I o le tātou maota. Malo lon sa. E whatati ese te urumanga le fono au whaitula fono mo le malo longa le tai au. O tātou o mai mo le saunoanga le fionga le minsta o tupe I le tala whaatau au tu o tupe o whaatatia le laulau a fono. O te tāpama le whaaloalo o fionga le minsta o tupe mo lau saunoanga. Whaftai lau fionga I le fonga fetalai mo lo wapanoa. Manatu o le a o le toe tāina I tua le tili. Pe o te toe loto ia le lauti whatulalo I opa ia masa Samoa. A waile mawhai e se poto. O na wha o popo pe to ese le ato alio o le masina I o mamalu. Wa uma o na tosi lauti ma mamanu whatiti. I le fio ai o lawa fionga I le au mamalu o le malotu tuatasi o Samoa. Lawa fionga tui malele I whano swa lau viva le toa le lua ma lau masioko. Afi fio sui o le fono sui tofia. A fio lawa fionga I le fonga fetalai ma le sui fonga fetalai o le fono usu o Samoa. A fio lawa fionga I le Palemene o le malo Samoa. Le kapeneta mamalu whapea minista langolango. A fiola fionga le whaamsino sili ma le laulau o whaamsino.
Fio fo I lawa fionga le taitai o le tuangai ma lau sui taitai. Ma sui mamalo o le Palemene. E le whangaloina le tapua inga le au whainga luenga titofia le atua. O loo whawhale le malu I tu e fia o Samoa. A wā le tau wasuina o le ipumai o le ola. Ai mai se ai le tapua inga tu mua mapule I tu au maa la taua. A inga I le tai ma le vaa o fonti. O whaaululunga o mata ngā luenga ma whaala potopotonga le malo. Ma Samoa o poto. O te whataalo whātu I le suafa manu malo Yesu Keriso. O le upu e whai le tuavasa. A sasi tanga le sautai. Ua asa le whaiva. A o le upu e whai tuavau. A ilo tanga o le aliseu. Ua e fua le seu. A o la le tuspaia. E ui lava ina o savali I le vano le ata o le oti. O te le fefe lava I se mea le ana. A wā o e whaalangolango I le alii. E whaapei o le maunga o siona I lātou. E le whaanga e tia. Ai tū mau e whaapapau. E ui le tele o lui tau o lo whiangai mai tātou I le neiso I fuanga. Ai tū mau pēa le alofa. Ma le wha maoni o le atua. I lunga o si o tātou atunu. Laua fionga I le fonga whetalai. E tu sai ma le tū la fono tū mau tasi tol tas. E ia te au le avatele. E whai ai masui o le malo. E tu ina tuai I luma lau laua fono le Palemene mamalu. E tala whātatau au tu o le tupe. Lua ono, lua olua fitu. Le tātou tala le tupe le nei. O loo atangi ai ngā luenga ma au nanga mo mia. Ina ia sitia le ati na e o le tamau ainga. Mo Samoa atoa. E au fia ai nuu mala le whanga uma. O ainga taitasi ma tangata nuu uma. Mai le whaipa ato anga o lo ngalue. A watu langa tau fonga tau mafa. O whaipisinisi la iti o lo una ia ati nae. O le tupulanga talavo o lo whai ma abe fua Samoa ia tunu I fafo. E tofu lava I lātou, ma lo lātou sao. I le ati na ina o le tātou watunu. Laua fionga I le fonga whetalai. E ia te au le abatele. E whailo ai le Palemene mamalu. O le tausanga wha le tupe fou. O le a matali ai le whatinonga. O le taiala mo le lumana I manuia o Samoa. Lua ono, lua olua fitu. I le lua oto tasi. O le nei taiala fou o le o mai o io. Ma manino ai taiala au tū. Wa ave I ai le wha mua le malo. Mo le isi 5 tausanga. Ma o lo atangi ai fo I ala fua. E tali atu ai ilu I tau wati nae. O loo a fia I pēa le tamau ainga o le atunu. Wa wha mautu fo I fofuanga uma le malo. E ala atu I le vainga tau lai. O le neita I ala fo e wha pēa. O se Samoa e mauwaa lona wha avai le atua. Malana anga nuu. E mawhai o na ausia. Se tūlanga mausali. Saunga le mu. Ma manuia. Ma moona tangata nu uma. Ma o le whatu fo I leo le ati na ina o Samoa. O le amana ia o tātou tū maanga. O le tātou whatu atua I le atua. Ma o tātou ainga ai maise le tiu te tau ave o le petau sia. Tau nu unga le tamau ainga. Laua fionga I le fonga whetalai. A tā pena le fo launga mo le isi 5 tausanga. E au pēa o na whaailoa nisi o tau nu unga na ausia. I le whaatino ina o le taiala mo lumana I manuia o Samoa, lua olua tasi, lua olua lua, I le lua olua 5, lua olua ono. Lea e whaama e ai aiuni lua olua ono. E tā ua tele le vaenga lea. Ona o le whaatonu folau lea o le taiala fou. E ala I le sona tā ua, e whaamalo si ai vaenga o ati nae. O loo mo o mia o na una ia. O le au oto I nā tunisi o tau nuunga, māma tāti au ausia.
Na whaamawina le si tia o le tamau ainga o le atunu, i le wha tesi ma le lua pasene, i le whai unga le tausanga wha le tupe, lua olua wha, lua olua lima, e tusa ma le tolu tesi ma le ono piliona tala. O le sfulu lua masina e tau mai ante se ma lua olua lima, na whaamawai le si tia o le tamau ainga i le tasi tesi ma le valu pasene, o lo atangi ai le ngā solo le leipea o ati nae. E ui le whea ngai ai ma afianga o le le mautonu i atunu o te tele o le lalangi. O le fua o le tau o loa ma au nanga o lo whātu mawina pea i lalo ifo le tapula ai 12%. E peo na wha mawina ai le tasi tesi ma le lua pasene i le masina o mati lua o lua ono. O se whaai tinga pe a whātu sātu i le tasi tesi ma le iwa pasene sa wha mawina i le tausanga wha le tupe. Lua o lua wha, lua o lua lima. Na whamawina fo i le mālosi o tūlanga o tupe whaanganga i atunu i whafo. Lea na au si ai le tasi tesi ma le ono piliona tāla. I le whai unga o mati lua o lua ono. E tusa lea ma le 15 tesi ma le iwa masina o loa a wina mai whafo. Mo tangata ta whao mai mua mai whafo, na whamawina le au whai, e tusa ma le lua se lau ma le iwa afe. Fitu se lau lua sfulu ma le tasi, i le tau sanga wha le tupe, lua o lua wha, lua o lua lima. Wha pea tupe maua e tusa ma le ono se lau lima sfulu ma le lua, tesi ma le lua miliona tā la. O le masina o mati lua o lua ono. Na wha mawina le au wha e tusa ma le se lau lima su valu afe, ono se lau lua sfulu ma le ono. Ma tupe maua e tusa ma le lima se lau sfulu ma le ono, tesi ma le lua miliona tā la. O tupe wha mamoli mai whafo, na wha mawina le si tia pea. E tusa lea ma le iwa se lau tesi ma le ono miliona tāla. I le tau sanga wha le tupe, lua o lua wha, lua o lua lima. Ma ua wha mawina foi, le au wha inga. E tusa ma le ono se lau iwa sfulu ma le iwa, tesi ma le lua miliona tāla. I le iwa ma asina mua mua, o le tau sanga wha le tupe le nei. O aita alafo le malo, o loo wha awau pea le wha ititia. E tusa ma le ono se lau iwa sfulu ma le iwa, tesi ma le 5 miliona tāla. Le tu wha atasinga o aita alafu i le whai unga o mati lua o lua ono. E tusa lea ma le sfulu iwa, tesi ma le 5%, pe a wha atusa i le tamau a inga. Lawa fionga i le fonga fetalai. Au wha iwi ul wha ngā solonga le taiala mua mua. E fia wha o ngāle nei a wanoa tā ua. E oto atu ai ati na e mga luenga te tele na wha atino ina. A wale au sia o tau nuunga au tue lima o loo au ili ili le nei ta iala. Mole sila fia, i lalo le ta iala au tu mua mua. Ia wha le leia le ati na enga o le soifuanga lau tele. Ua au sia so soani wha pitoa mo ila atowe ma ale ale le soifua. E au fia ele si tia al pensione mo tangata matutua e tusa ma le sfulu tolu afe. Wha pea ma le benefiti mo ina atou e iai a fianga tu mau le soifua e tusa ma le lua afe valu se lau fitus fu ma le 5. I lalo le porkalame mo le fausia ina o apitanga mo ainga 5 vai vai. E tolu se lau fas fu ma le lua. Le a whai o ainga e maa ale lo lātou apitanga. Wa o atuai lea fiso swani al tātou malo. O le masina o Februari lua o lua ono, na whaatino ai le fiso swani. I ainga mo tā penanga le whanau. I le toe a matali ai o a onga i le nei tausanga. Lea sātu whainai se lau 5 sfultala mo tangata uma. E tau wala atu i fono whaavae e 5 sful maltasi. I lalo o porkalame mo le ati nae o i tū malo. Mo le tausanga whale tupe lua o lua 5, lua o lua ono. Na si itia le 12 miliona tāla. Le vai ngā tupe whaanganga mo le porkalame mo ngase awina atu. Mo tonga fitinga i atunu i whafo. Ina ia mautino ai le maua pea o avanoa mo le mamalo le atunu. O loo mo mia le sosoani whaapitoa whaasoifua ma lolo ina. Ua mai asainia ma lienga ma New Zealand, initia ma fiti, mo ia au nanga whaapitoa.
O loo whaawau pēle so soani el mālo mo a onga uma, e tusa ma le 10 tesi ma le 5 miliona tāla. Ina ia si iti aia wanoa i tūlanga tau awa onga mo alo ma whanau. O loo lango sua mai aia wanoa wha askol sipi, ua maua i lalo le po kalame mo ati na e tū mālo. Wha apea maisi po kalame wha le awa onga, mo isi to mai maanga waa wha pitoa. O ia vaenga uma, o loo aunga, i le whaanga wa aina o tangata whainga luenga uma i le atunu. Ma o le auna ia, i le wha mauni ai o le fuafuanga, mo le si itia o to mai maanga waa o tangata whainga luenga uma, lua olua 5, lua olua 1, i le lua o toluiva, i le lua o whaasfulu. O isip so soani mo ainga, na tui nā tuai le 1 miliona tāla, i le whaala putonga mo whale a Samoa. Ina ia si iti aia wanoa mo le whausia ina o apitanga fau mo ainga. Ai mai se ainga to tele. Na whailoa le mawalunga le mana onga mo le neif so soani. Ina ua whaamawina ai le fitus fulfao ainga, na whaamanuia ina talusanga, mo ia no ngā tupe e māmaa ia inga. E tusa lea ma le wha tesi, ma le wha 10 miliona tāla lona au whainga. O loo whaatupla ia pēr talusanga e anga waa i lea so soani. Ma ua atangi ai le tā ua le nei langolango. I le siti ai o tūlanga le lei o apitanga. Ai maise le siti ai o le soifua le lei ma le tamau ainga. Na tui nā tufo i le vai ngā tupe le ofisa mo le atu na inga o pisinisi la iti a Samoa. Mono no ngā tupe fiso soani mo pisinisi la iti e tusa ma le 3 miliona tāla. Ma ua whaamawina ai le lua se la uono sful ma le iwa o pisinisi la iti na maua lea fiso soani. Na tui nā tufo i le sful 3 miliona tāla i le whale tupe mo le ati na ina o Samoa. Mo no ngā tupe fiso soani mo pisinisi o lo awina atu o loa i whafo. Pisinisi ngā osi o loa, o pisinisi tau whātoanga te tele, māti nae tau tangata ta whao mai mua mai whafo. Mai tolu sful pisinisi, ua wha matu atu iai lea so soani. O le ta iala o tū lua, whaalau tele ina o tamau ainga, ma ngafa tau 5. Na wha mawina le tūlanga le leipea o le tamau ainga, ona o le langolango o nisi o ta alonga wha avao malo. Lea na tali malo ai Samoa, e pei o le ta amilusanga wha ai tūlangi o le paskeki. Mo i lātou i lalos fu fitu tau sanga. O le suenga si ampini o le wha anga tama o le pii, wha apea le tau vanga wha avao malo, mo si inga ua mea mamaka. O ia wha anga tama, na si iti ai le numera o i lātou nasia si mai, wha apea le si iti au nanga wha pisinisi, e pei o whalital malo, o whai pisinisi tā vale, maisi pisinisi la iti. Na whamawina whaile sful pasene, na whaatupla i ai leo whainga o tangata whainga luenga i tutono o Samoa. Lea na au sia le lua suva lua wheono se lau sful maleono, ia te sema lua o lua 5, pe a whaatusa i le lua sful ono afe, ma le fitu sful 5, na whamawina ia te sema lua o lua whaa. Na whaatina fo i le malo nisi o ala fua, e una ia ai le whaatupla inga o oloa ngā osi i le atunuu. Ina ia whaatele ina ai oloa e au minatu i whafo. E au fia i nei tau mawhainga, le whaawai ina o le whaalapot putonga, mo oloa au minatu i whafo Samoa. Ma le whausia ina o le whale whapitoa, mo le tāpena ina o oloa i a tele. O ia ngā luenga, e so soani tele lea, i le tāpena le leia ma le malu te wina o oloa au minatu i whafo. A wale au sia o tapula a talawhea ngai, ina ia whaalau tele ina ia wanoa mo o loa tau whātoanga e au wina atu i whafo. O le taiala au tūtolu, saonga le mū ma le whātuatua ina o pūlenga le lei. Mo le puipuinga o nuu mālala whanga, o lo whaatino pēr le whaalau i loa whaalau i tele, i le atu nuu atoa mo le te e atu i whala au whaasaina. Ma o le whaataa ua fo i lea le mālo, e ngā lulue so tau au ai mai itu tino uma o le atu nuu. Ina ia tau fia, matafi e sea le nei whawhi tauli mai si o tātou atu nuu.
O loo whaawau fo i le pokalame o le pola pui pui, mo le tui titia o le sawa ina o tinam tamaitai, talu mai o ke topa lua o lua wha. Na tsala ina fo i le ofisa whapitoa mo au nanga tau pui puinga, le ngata i whale i tua sivi. Ia Februari lua o lua ono. E una i ai au nanga tau pui puinga, ma le wha amano sia o tu la fono i sawa. O ati ina e wha teknolosi ilo na wha ina, wha pea tu langa tau pui puinga, o loo ave pea i ai le wha mua. Ma o le afso soani tele lea, i le wha tinonga o le fuafuanga, mo pui puinga tau wha teknolosi, lua o lua lima lua o lua ono, i le lua oto tasi, wha pea le whainga wha avae, mo wha matalanga ma teknolosi, lua o lua lima lua o lua ono, i le lua oto tasi, e peo na wha alau i loa aloa ia aperila lua o lua ono. O le whainga pa anga wha abao malo ma le atinu o Feliz, lea na aloa ia Februari lua o lua lima, wha apea le whea ngainga, tau whi malanga inga i le vātea tea ma le malo Amerika, lea na sainia le masina o mati lua o lua ono, o loo wha ailo atuai le wha alautele ina pea, o whainga pa anga le lei, ale tātou malo, ma atunu o te tele o le lalalangi. O loo wha awau fo i ona munmulta ia le malo, ia le wha tinonga o ngā luenga, e tusa ma le wha ngā solonga manino, ma pūlenga le lei, ma o le awha amalo si atili, le wha tinonga o le whainga wha avae, ma fuafuanga wha tātitia le atunu, e te e atuai i whainga wha ala atua. O lea whainga wha avae o le awha usi ai a la fua mo suenga, e fo i ai ni wha sea unga, e ono tuu ina mai, a ngai au nanga ese al malo. O le taiala au tū wha, si o manga malupui puia, masuinga o le tau. O loo wha au pea tātou ngā luenga, mo si o manga mautu. E au fi ai le wha aleleia ma le pui puia o puna vai whanua, e tusa ma le ono se lau eka. Wha pea wha tinonga, o ala fua e tu i titi ai a fianga o le tau. I te tono vaenga ma oti uma o le tamau ainga. O te sema lua o lua lima, na whaalau ilo aile li poti lon tolu o Samoa, mo ana tapula ai sauwhanga ai le whaititia o a fianga le tau. Ma o loo whamawina ai fuafuanga uma, mo le whaititia o kasa o ona, o loo a fia ai suinga o le tau. E au fia ai ati na e tau malo si anga whaafowina, whaapea le tomai, e tāpena ai nuu mālala whanga, mo le tali atu ia fianga o le tau. O isi ati na e tau malo si anga whaafowina, o loo au fia ai por kalame mo nuu mālala whanga. O loo whaawhainga tā o na o iai le tise, whaapea le whaapi ina o mo li e ola i le la, i le tau langa o apia. Le maketi fōi sa walalo, lea na talaina le masina o mati lua o lua ono, o loo whaolaina atoa le whale le malo si anga mai le la, ma o se ati na e mua fo i lea, tau malo si anga whafowina, mo whale te tele le malo. I le tali atu i a fianga le tūlanga whale tono le tise, e peo na moli mawina le tau sanga taluai lua o lua lima, o loo whaatino le whaamatu ina ato tau i tau tupe, mo o loa alu i le tise a pisinisi ma a inga na afia. O loo whaawau fo inga luenga whaaleleia i afi le tise, whaapea le whaatatitia o fuafuanga, mo le mataitu ina le lei o ia a seta tele. O le taiala au tū lima, tū langa i ngā luenga le malo, maati ina e tele. Ua whausia i whaala tonga le malo, o loo nafa, maati ina e tele. Ia fuafuanga mamao a wale whaatūlanga ina le lei o ngā luenga tele. Ina ia mausali ma le lei ato atoa. Le tu ina ato au nanga mo umia le malo. O isi ngā luenga tele le malo lo whaawau, e au fia ai le whaaleleia o awala tele matali ngalu. Whaapopo iai ma awala ngā lue, mati na e o wafu, e ala atu i le porkalame, mo ati na e a le tū malo. Le whaalau ilo ina o le upenga te whailangi mo whaamatalanga mo au nanga le malo. O loo una ia ai le whaonga ina o au nanga wha teknolosi. E whaawhaingo fie ai le tuina mai o whaamatalanga i le mamalo le atino.
Lawa fionga I le fonga fetalai. O ia tau no unga uma. O loo atangi ai le ngā lue whaatasi. O I tūtino ese ese. E au fia ai mā tātou pā anga mo le atīnai. Wa fausi ai fo I se whaawai mausali. A wāle tātou fō launga mo le lumana. Painga tau lai o le tamau ainga. Lawa fionga I le fonga fetalai. Masui o sufono. Le tamau ainga o le lalolangi. O loo fuafua e ono whaatupla ia I le tolu tesi ma le tasi pasene. I le tausanga lua o lua ono. Ma le tolu tesi ma le lua pasene. I le tausanga lua o lua fitu. O loo atangi aia a fianga. O fe ese ese a inga mataua whaavao malo. O loo whaau au pia. Ma o le a whaatupula ia ai le mautonu. I tūlanga tau fe whaataua inga. Tūlanga ia tina e tau tupe. Ma le tamau a inga. Ona o ia a fianga mai mea o loo tutupu I le lalolangi. E ono si itia le mū le tamau a inga. Mo le itu langi el Pasifika. Mo Samoa la Bahia, o loo fuafua, e si itia le tamau a inga I le tolu, pasene, mo le tausanga wha le tupe lua olua fitu, mai le lua tesi ma le vanu pasene, o loo fuafua mo le tausanga wha le tupe lua olua ono. Ma o loo fua nga I le whaatinonga o ati nae, ma ngā luenga wha mua le tai ala fau, mo le lumana I manuia mo Samoa. E ala atu I le ngā lulue whaatasi whaapaanga, ina ia whaasafua peso soani, mo le soifuanga lautele. Whaalautele ina o le tamau ainga, whaapea le whaatinoina o ati na etitele. Whaavai o le tala le tupe. Lawa fionga I le fonga fetalai ma sui sufono, le tala whaatau au tua le tupe le nei, o le a matali ai le whaatinonga o le tai ala mo le lumana I manuia o Samoa, lua ono, lua fitu, I le lua oto tasi. Le ai fuafua, e whaatinoina le whaalau I loa le vai asa fōu. O le nei fuafuanga mamau o loo taula, I tai ala au tu e lima, ma o loo langlangoina e vaenga wha mua I lalo tai ala au tu tai tasi le nei. Tai ala au tu mua, a tina enga o le soifuanga lau tele. Tai ala au tu e lua, ta mau a inga, ngaka tau lima ina. Tai ala au tu e tolu, whaatua tua ina o pūlenga le lei, wha mamaluina o tu la fono, ma le saonga le mō. Tai ala au tu wha, sio manga malupuipuia, ma ia fianga o le tau. Tai ala au tu lima, le lei whaatu langa ngaluenga te tele, ma ngawha tau lima ina tina e te tele le malo. O le tau no unga o ia tai ala au tu e lima, o loo whaavai ia ngā tausi o le ainga Samoa, po le ainga poto. E whatau ai so tanga ma ngā tausili, ai mai se le ngā lulue so tau au, ma le ngā lulue fe oe ai. O le atina e inga o le atu nuu, e le o se matawhai oi na o le malo. Ai o se ngā luenga whai whaatasi, ma tangata nuu uma, a wā le manuia lau tele. E naunau ta inga le malo, e tau ala atu I le nei talo le tupe, ia mausali, ma mautu lo tātou ta mau ainga. E mawhai ai o na tali atu, I so se lama tianga, e ono tupu mai. O lo tātou lumana I manuia, o lo o yo o tau a au, ma o mātou lima. Pe a tātou ngā lue whaatasi, o se atu nue tasi, o se nue tasi, ma se a inga e tasi. E pei o na iai le sini au tu o le tala o le tupele nei, wa whaalau te le inai le upu a inga. Ia au tasi, I le ngaka tau lima ina o ati nae. Ta iala o le tala o le tupe. Lawa fionga I le fonga fetalai masui mamalu. Au whaaua wai le ati na ina, ma le wha mausali ina le wha tupla inga o le tamau a inga. O le au te lenga o le tala o le tupe u fola sia I le maota. O loo wha mauina I le wha silinga o tupe alu I loo tupe maua. E tusa ma le tolu, tesi ma le tasi pasene. O le tamau a inga, mo le tausanga wha le tupe fōu. Lua ono, lua fitu. O le nei fuafuanga, o le ama whai ai o na ngaka tau lima ina, ati na e wha awau. Una ia le wha tupla ia o le tamau a inga, ma wha tu mauina le mautu o fuafuanga tau tupe. O whainga whaavai ma por kalame o le nei tala tupe, o wha o senga ina, I ne vaenga titele se ono.
Mua, tali atu ia afianga o le tau o le suau. E pei ona sila fia le tūlanga ma ale, o loo whenga iai atu nu o le lalolangi. Ia afianga mawalunga o le tau o le suau. Ona o taua whaabao ma lo i se sae tutonu. E le tau mate, leo o mai lau whanua al Pasifika, whaapea Samoa, o nei whaapitauli. Ona o lea, wa whamao ni ai e le malo le fofuanga, e tali atu ia afianga le suau. Whaapea ma le toe tatalaina o au nanga le ofisa au tū mo whaalablave whaafuasei, ina ia mautinoa le lava le suau ui Samoa nei, a o iai i lama tianga o le taungata o le suau. E se lau miliona tā la, ua whaatatawina e fisosoani i ngā luenga whaatino, a le whaala potopotonga mō malo sianga tau ele tise, ma le pūlenga le suawai, ina ia mautinoa le maua pea o nei au nanga tāua. E au fia ai le vai ngā tupe wha leo leo, mo le wha malo sia o le nofo sauni, mo tūlanga onga e ono tūlai mai. Wa sitia fo le lua tesi ma le tasi miliona tala, vai ngā tupe wha atatawina, mo le tali atu i wha labe tutupu wha fuasei, i lalo mata ngā luenga o lo taula mua i nei mata whaioi. O loo mautu fo i vai ngā tupe le fuafua ina le malo e mawhai o na whao ngā ina pe a mo mia. O le awha awa upea o na tu ina atu le 5 miliona tā la mo whaala potpotonga tau le ele tise ma le suawai. Ina ia mauti noa le whaaso polia o nei au nanga i nui tua ma i lātou o loo maa ale lo lātou sio manga. O le awha atu mawina fo i le tau o le ele tise ma le suawai. Ina ia tu i titia le a fianga o ainga, pe asi i tia le tau o le soifuanga. E whaasful ma le wha tesi ma le 2 miliona tala, vai ngā tupe mai paanga mo ati nae, o loo whaanganga mo polo keti e whaatinoina e le whaala tonga o le ele tise, ma le mta ngā luenga o ngā luenga, pela wa inga ma ati na SS. O nei fiso soani, whaatasiai ma fuafuanga mo le whausia ina no fuanga se tolu. E whaasau ai le malo sianga whaafauina mai le la. Tasi mo polu ma le lua mo savai. E mauti noa ai le mautu ma le mausali o malo sianga wha ele tise i le atunu. Lua, wha malo sia o nuu mala alfanga ma le puipuinga lau tele. Lawa fionga i le fonga fetalai, ma sui mamalo le Palemene. O loo wha awau pea o na awe le wha mua le malo, i le polo keti o ati nae o i tū malo. Ina ia una ia le fausia o ati nae ngafa tauli maina, mo le wha atupla ia o le tamao ainga. E au fia ai ma le nau tainga, e wha malo sia pūlenga le lei, ina ia mauti noa o alanga oa o loo wha matu ina atu, o le afua mai ai ni taunu unga mo'omia ma le au ngā. I le tausanga wha le tupe lua o fitu, e siti ai le vai ngā tupe mo le nei polo keti, i le se lau ma le 2 miliona tala. E o ngatasi lea ma le wha moe le malo, ina ia au sia le se 10 miliona tala ale i tū malo, i le mai ai o tausanga e 5, o le paia inga se 10 ma le valu. O le nau ta inga o nei fuafuanga, ina ia whaatino ati nae, e patino i vaenga mo omia i tū malo. E pei o tū langa tau whaatoanga, ati nae o tangata ta whao mai mua mai fafo, whaatino ina o ngā luenga titele, o sio manga, ta alonga maa onga, whaapea le soifua malo lo ina o le atunu. O taunu unga le lei o nei fuafuanga, e atangi ai le whaatotua ina le malo, o pūlenga nuu mala la whanga, e whaatino ina le nei polo keti. Wa toi whaawa wina le nei le polkalame o le ulua i se lenga, e tau ala atu i le mtanga alwenga o whaatoanga. Ina ia whaamausali ai le lava o tau mawha i te tono le atunu, ma ia si itia le ngausia o loa tau whaatoanga. E le ngata i lea, e 4 miliona tā la le vaenga tupe, ua whaanganga mo le whaatauina le waa mo suenga whaawhainga whaiba, mo le mtanga alwenga o whainga whaiba, ma puna oa o le ngata i whale.
O le nei waa o le afso soani i le mataituina, ma le pulea ngā whatauli maina o su enga whaafaiga whaiva. Ina ia mautinoa le ata o toa le lei, o wha maunga mo le whaasauina o le ngātai whale, a wā se manuia o tupulanga whaiae, ai maise o nuu māla le whanga, o loo whaalangolango i le ngātai whale. Laua fionga i le whonga whetalai, o loo whaatawa ina fo i le mālo le sao whaala tonga tu maoti, i le tau ati ina o le atunu. E awala atu i ala tau ngā luenga whaapaanga i nuu māla le whanga. I au nanga tau le soifua mālolo ina, o a onga tupulanga talavou, tina matamaitai. Tangata iai a fianga tu mau le soifua maisi. Ona o lea, ua siti ai le soani ale mālo, mo nei whaalapo tupatonga uma, mai le fitu tesi ma le fitu miliona tāla, i le sefulu tesi ma le iwa miliona tāla. Ua sitia nei le soani ale mālo, mai le tasi miliona tāla, i le 2 miliona tāla. E whaamatu atu mo le pōkalame, mo le whausia ina o whale mo a inga 5 vai. Ina ia mautinoa le iai o ni whale saunga le mu, matala whiangai, mo a inga e mā ale le soifuanga. Le taimi le nei, o lo launga tasia whaamanuianga, mo tangata pensione umai le tol se lauta ala i le masina. Ma o te fia e whailo atu, le siitanga o le pensione mo i lātou, e fitus fultau sanga malunga atu le mātutua, mai le tolu se lauta ala, i le 5 se lauta ala i le masina. E tusa ma le fitu afe 2 se lau valus ful 5, le whaitau au whaio i lātou, e anga waa i lea suinga fo. Ma o le a mata wha mamaluina, i le aso mua o iulai, lua ono. Lau fionga i le whonga whetalai, o le a pele ina o whanau la iti mai le amatanga, o se tasi lea o wha mua sili, ale malo, mo le lumanai manuia o Samoa. O na o le tāua tele o waitau sanga mua o le soifuanga le tangata, mo le ati ina o le ola o auina, ma le soifua malolo ina. Le tusa ai ma le whaavaa, mo le tapu ina o langa a mata o le whanau i Samoa, lua o lua wha i le lua o tolu wha, e 2 miliona tala le vai ngā tupe, ua fuafua ina mo le amatalia, o le polkalame soani e le malo, mo whanau witi, e le vā o le o anga i le 5 sina le mātutua. O le nei whamanianga, e au fia i le 2 se lauta la mo pepe fou pato a whananau. Patasi ai ma le whamanianga wha le masina e se lauta la, e a mata whamamaluina mai le masina o iulai lua ono, ai pato a whamatu vai ngā tupe, ia Januari lua ono fitu. Ua whaia lea tūlanga, ina ia mai a tā pena teunga le tūla fono, o le whaala potputonga mo lumanai manuia o Samoa, whaapea suinga mo omia o le sistema, ai mai se tā penanga le mtanga luenga mo le atina ina o a inga maanga sotai, mo whaamaumaunga o whanawiti. O le nei whaamanianga mo whanawiti, Child Wellbeing Benefit, wa atoa i aile soani ale malo, mo le puipuinga o soifuanga atoa o le tangata. O se polkalame whamaite, o le taiala, mo le lumanai manuia o Samoa, lua o lua fitu, i le lua o tolu o, i le lua o tolu tasi. Tolu, whaamua a o nanga le lei tau soifua malolo ina, hawa onga, ma le whaanga ba aina o tangata mo le lumanai. Laua fionga i le whonga whetalai, i le whaamalo sia o nanga tau soifua malolo ina, mo tangata anu o Samoa, wa ave ai le whaamua le malo, i le au ina mai o fuala au, ma vai la au mo mia, whaapea le whaaleleia o au nanga, male au whaingaluenga. Wa sitia vai ngā tupe fuafuaina mo vai la au ma fuala au, mai le 10 miliona tala, i le 2 ma le tesi ma le 5 miliona tala. Fatasi ai ma le tongina o aita la futua le mtanga luenga, o le soifua malolo ina. Wa whaapopo ina fo i vai ngā tupe whaanganga,
mo le toe whaaleleia ma le tausia lelei o whale mai uma, e au fia ai le suia o aseta, e pei o moenga ma masini e a malulu. I lalo le nei tala le tupe, o loo tuina atu pea le 12 miliona tala, mo le awina atu o ngase i atu nui fafo. E le o mawhai o na tonga pitia i Samoa nei. E ala atu i le Paul Kalame, mo le awina atu o ngase i atu nui fafo, o le Overseas Medical Treatment Scheme. O loo whaawa wina foi le lango le malo, mo i lātou ua whaawina mai a ua onga whaasoifua malo ina, ma ua whaanganga i vai ngā tupe. E tasi te si maleono 3 miliona tala, ina ia whaamalo sia pēa ngā waa, ma le lei o nei au nanga. O loo soani mai foi a tātou pa anga o ati nae, i le ofo ina mai o fo mai whapitoa, mo le ato o toa au nanga e tu ina atu. Laua fionga i le fonga whetalai, o le malo si anga o se atu nuu. E atangia i awa noa e ofo ina atu i whanau, mo le ola o tauina, mo le poto salalau. Ona o lea, o loo whaawa o pea o na whaamuamua le malo, awa noa tutusa mo wawa onga mo tangata uma. Ma whaalau tele ina ma taa upu tau wawa onga i tūlanga uma. E se 10 miliona tala, le vai ngā tupe, ua whaanganga le malo, mo le lango ina o le tolu se lau 20 wa onga, e au fia aia onga a mata, a onga tūlanga lua, kolisi ma onga mawalunga. O le nei whaamuamua, o le a whaamautino ai, le whaawa wina pea, le tuina atua o onga, ma au nanga le lei, mo whanawa onga uma o le atunu. Wai ai fo i le soani le malo i lo nao whainga, e ta i se lau wafe tala, mo le a onga fia malama, ma le loto tau mawhai. Ina ia mautinoa wano tutusa, mo a onga sa woo, ma le amana ia o tangata uma. E tasi tesi ma le 5 miliona tala vai ngā tupe, o le a whaamatu watu i whaala putonga, o loo foi nātu au nanga, mo a haoa onga whaawau, o le PSET providers. E whaalau tele ina ai to mai maanga waa. O le nei vai ngā tupe, o le a lango ina ai a o onga matata ese. E tu sa ai ma whainga whaavai o le whaala putonga o tu si pasi tawaloa Samoa. Laua fionga i le fonga whetalai, e se 13 miliona tala vai ngā tupe, o whaanganga mo Paul Kalame whaasko sipi le malo, i to tono Samoa, mātunu i whafo. Mo whailonga tikeri mua, e au fiai ma wanoa whaasko sipi, mo tangata whainga luenga. E le ngata i lea, ofso soani tau tupe, mo whaalape putonga o tangata i aianga waa whapitoa, po tato professional bodies, e tusa lea ma le lua se lau ma le awhe tala. Lua se lau 5 awhe tala u whaanganga, mo wawa onga wha aperentisi, ma le 20 awhe tala, mo asosi o tangata whainga luenga. O nei fufuanga whaata atitia, o loo atangia mai ai tau mawhainga le malo, ina ia wha upenga ina o tato o tangata, i to mai maanga waa. E whesosoani ai le atina e ina o le atinu. Whaapea le fausia ina o se Samoa, e sili atu o na malosi ma mautu. Wha malosia pulenga le lei, wha masinonga tonu, ma le wha maoni o maenga taui au nanga le malo. O pulenga mausali ma au nanga le lei, e tā ua mo le ausia ina o le ngapa tau 5 ina, o ati ina e o so o se atunu. O le tala o le tupe lua o lua fitu, o loo whaawa wina pea o na whaatupe ina nei tau mawhainga, e wha amalo si ai pulenga le lei, wha le lei au nanga le malo, ma wanoa tutusa i so soani tau tū la fono mō tangata uma. E tu sa ai mali fuafuanga mo le si iti o to mai ma ngā waa o tangata whainga luenga uma, lua o lua 5, lua o lua 1, le lua o to luiva, lua o wha o. O le awhatino ina le maloni au wala e wha le leia ma si iti ai le to mai ma ngā waa o tangata whainga luenga uma au wā au nanga tau sili. O le tala whaatau au tu o le tupe lua o lua 1, lua o lua fitu, o le awha awaina i le mtanga luenga o whainga whaiva,
ma puna o le ngata i fale. Pulenga al porkalame mo le atina e tu malo, male matanga alwenga, mo le atina ina o ainga maanga fsotai. O nei suinga, o lo atangi ai fatuna inga le malo, ina ia mauti noa le sili atu ona le lei, le tu ina atu au nanga mo tangata uma. Lau fionga i le fonga fetalai, o le ami o tonu ma le wha maoni, o lo avea pea ma poutu mo poulenga le lei. O lea u wha maoni ai le ka peneta le taiala mo le suesueina u fuala au whasaina, mo le au whainga aluenga le malo o olua lima. E atangi ai le wha mamafa ma le wha mua le malo, i le usta ia o tūlanga tausili. O le nei fuafuanga o le a wha solo lo na whatino ina i vaenga au nanga le malo. Ina ia wha malo si ai le pūlenga le lei ma le wha tua ina o au nanga. E le ngata i lea, i lalo le taita inga le komisio tangata whainga aluenga le malo. O le au na ia le whaatino ina o le whainga wha vai, ma fuafuanga wha atatitia le atunuu, e te e atuai i whainga wha ala atua. Ina ia wha malo si ai a mionga tatau, ma le ami o tonu i vaenga uma o le malo. O le awha alau tele ina o soani, e anga wa ai tangata anuu, mo au nanga wha alo ia po le legal aid. I le wha masinonga e tu sai, ma le toi ilo ina o le whainga wha vai, ma ua wha anganga ai le ono se lau ma le awhi tā la. E wha miliona tā la vai ngā tupe wha anganga, mo le vaenga mua le whausia ina o le wha masino, ma wha le wha mautu wai wha masino i savai. O le wha moe le malo, ina ia wha whaingo fie atili au nanga, tau wha masinonga mo savai. Ma wha i titi ai le whemalanga ai i taimi o tau alumanga o wha masinonga. E ala i nei whainga wha vai, o le a wha au pea o na wha malo sia e le malo, tūlanga mawalunga mo le ami o tonu. Ma si itia le wha aleleia o au nanga lau tele, e au fia ai ma au nanga tau i wha masinonga mo Samoa. 5. Langolango ina o le wha atupla ia o le vaenga ma oti tau pisinisi, ma le wha lau tele ina o ati ina e o le tamau ainga. Lau fionga i le fonga fetalai, o le langolango ina mauna ia o ati ina e tau pisinisi te tono o Samoa, o le awha atupula ia ai a wanoa whainga alwenga, ma le mauwaa o le tamau ainga. O le wha lau tele ina o a wanoa mo pisinisi tau tangata ta whao mai mo mai whafo ma whatoanga, o lo avea ma vaenga wha mua le talo le tupe, lua ono, lua fitu. O le asi itia le vaenga tupe mo ati na e o pisinisi, Entrepreneurship Facility, o loo whaangai o ina e le whaala putuputonga o pisinisi la iti Samoa Business Hub, mai le 3 miliona tala i le 5 miliona tala. E whapea fo i le soani mo no ngā tupe e māmā ia inga, mo pisinisi la iti, ma feo lolo o loo whaasafu atu e le whale tupe o ati na e Samoa. O leo o si itia mai se 10 miliona tala i le se 5 miliona tala. O si itia fo i le soani e le malo, mai le 3 miliona tala i le 5 miliona tala mo le au whai pisinisi, o lo au ina atu o loa i fafo, e pei o na whaamatu ina atu foi e le whale tupe o ati na e o Samoa. O na ifufuanga mo soani tau tupe, ua manatu le malo, e avea ma awala e fausia e sio manga, e mawhai ai o na whaalau tele ina pisinisi, ma soani malosi le ati na ina o le tamau a inga o Samoa. Lau fionga i le fonga fetalai. Ina ia whaawau pea le langolango le malo i le ati na ina o whātoanga, o fuafua ina i le vai ngā tupe 10 miliona tala, i lalo le mtanga alwenga o whātoanga. Mo le fausia ina o le fale, te umaluina ai masini, ma whaatino ai ngā alwenga whaalileia. Ina ia mautino ai le umi ona whao ngā ina. Ono, whaamalosia ma whaalau iloa le anganu, ta alonga ma whaasinumanga. Laua fionga i le fonga fetalai. O le tausanga whale tupe lua olua fitu, o le atali malo ai Samoa i Fonotaga whae tūlangi, ma whaavao malo. I lona tūlanga whaataitai fono, ma o se awanua tāua lea, e whaalau i loa ai le tātou wanga nuu, whaasinomanga, ai maise anga tali malo.
E tusa ma le tasi miliona ma le suva luafe se lautala le vai ngā tupe u whaanganga mo tā penanga Samoa a o alo atu I ana tali ngā mālo mo le fontanga le atoa o Samoa. Fontanga al komiti whaatono le Universite al Pasifika I Saute. Fontanga al komiti whaasai elise al komisi o whai ngā whaiwa I sisifo ma le tonu le mu al Pasifika. Fontanga lona 5 minista o tupulanga talavou al Pasifika. Whaapea ma le awa onga whaai tūlangi mo tūlanga la matia tau tupe. O nei fontanga le afso soani le au whai pisinisi ma le una ina o le tamao a inga. Ua fofo ina foi vai ngā tupe lua te si ma le 5 miliona tala mo tā penanga o le wha manatuina o le ono sfu 5 tausanga tutu o tasi o Samoa ia iuni lua olo fitu. Ai lua se la wafe tala mo le te wila ia se tema lua olo ono. O nei aso wha manatu e tā ua mo le wha alau loa ina o mea sina Samoa malana anganuu. Ma o se vaenga e tau lai I tūlanga tau wati nae mo tangata tā whawhao mai mua mai whafo. Laua fionga I le whonga whetalai. Ua whamauina fo I le whaatupla ia o le sao tā ua o tā longa. I le ati ina o tupulanga talavou. Ai mai se le si itia o le soifua lau le lei. Whaapea le tamau a inga o Samoa. E le nā tia le anga I lunga o whaafita auli o lo whiangai ma tupulanga talavou. E au fia ai le uti o vano whai ngā luenga. O le tango fia ma le tua I fuala au whasaina. O sauwanga ma le tau mamao ma o lato whasino manga. O le ala lea, o le ave pea o le wha mua mua. I le una ina o avanoa e mawai ngā luenga. Ai maise o le wha o ngā ina o to mai mataleni o tupulanga talavou. A wā se tamau a inga manuia. O le nei tūlanga o lo atangi ai le whabaina o le mtanga luenga o taalonga, mālanga oa mo le fia o tangata. Whapea fo I le amana ia o se vaenga maoti to tono le taiala mo le lumanai manuia o Samoa. Ma o lo whatu mawina pea le vaenga tupe o ati nae mo taalonga I le 1 miliona tala mo le tausanga whale tupe, lua olua fitu, I lango ina ai asosio taalonga ese. Taalonga whai taulia I te tono nuu mafio anga. Taalonga whaavao malo, whaapea taalonga o lo tali malo ai Samoa, ma tuu mawalunga ai le tūlanga o Samoa I le lalangi. O tōtonga le tala le tupe. Laua fionga I le whonga whetalai ma sui usifono. O le o toina tuloa vaenga uma, o le tala whaatatau au tu o le tupe, mo le tausanga wha le tupe, lua olua fitu. Tu whatasinga o tupe maua, tasi le piliona, lua se lau valus ful ma le 5 miliona, fitu se lau sful wafe, ma le iwa se lau tolus ful ma le 5 tala. Whaatupe maui, I tupe maua maasani, tasi piliona, 4 miliona, ma le tolu su whaape, lua se lau sful ma le iwa tala. Tupe wha mea alofa mai whafo, lua se lau fitu sful ma le 1 miliona, ono se lau fitu sful ono afe, fitu se lau sful ma le 5 tala. Tu whata singa o tupe alu I le taimile nei, tasi le piliona, 5 se lau miliona, 5 se lau valu sfulu afe, ma le lua se lau valu sfulu ma le valu tala. Whatupe mai tupe alu whaaltu la fono, se lau ono sfulu ma le tasi miliona, valu se lau valu sfulu ma le 5 afe, fitu se lau iwa sfulu tala. Por kalame o tupe alu, tasi le piliona, iwa sfulu miliona, 5 sfulu tolu afe, iwa se lau valu sfulu ma le tasi tala. Tupe whaalu le fuafuaina, tolu sfulu 2 miliona, fitu se lau ma le tasi afe, ono se lau sfulu ma le iwa tala. Tupe alu mo ati nae, lua se lau sfulu ma le 5 miliona, iwa se lau tolu sfulu ma le valu afe, valu se lau iwa sfulu ma le fitu tala. Fasilinga tupe alu I tupe maua, lua se lau sfulu ma le 5 miliona, valu se lau ono sfulu ma le iwa afe, tolu se lau 5 sfulu ma le pātala. Mai whaatupe ina mai whaune ngā tupe mama, e whaatupe ai ngā luenga tau wati nae. I le whaasfulu ma le tasi miliona, wha se lau iwa sfulu tolu afe, fitu se lau fitu sfulu ma le ono tala. O tupe so soani tu sao ma le tala le tupe,
5 miliona, iwa se lau valu sfulu afe, fitu se lau, iwa sfulu maltasi tāla. O fesuia ingo tino I tupe le malo, se lau sfulu male 4 miliona, tolu se lau iwa sfulu male 4 afe, fitu se lau, valu sfulu male fitu tāla. O le au te lenga le talo le tupe, mo le tausanga wha le tupe lua ono, lua olua fitu, o loo wha mawina ai se wha silinga o tupe alu I tupe maua, e lua se lau sfulu male 5, tesi male miliona tāla. E tu salea male tolu tesi male tasi pasene o le tamau ainga. I lalo le awibi o wha maumaunga o tupe le malo o le GFS. Wha mai o tupe maua, lau fionga I le fonga fetalai. O le nei talo le tupe, o lo atangi ai le nau ta inga wha awau le malo. Le fatu mauina o le pasene mo le la fonga wha popo I lunga o loa ma au nanga. VHST, ma la fonga I lunga o tupe maua, income tax. E pei ona sila fia o tupe maua maasani, o loo whaalangolango I ai le wha tupe ina o ngā luenga wha atino, maati na e le malo. Mai tuma wai le wha mua I le una ia o lo na oina, e tau ala atu, I le wha malo sia o le mulimuli ta inga, o ta iala, ma whainga wha avai tau la fonga, e pei ona mata I tu e le mta ngā luenga o tupe maua, ma le mta ngā luenga o tiute. Wa wha mawina si tia mawalunga o tupe maua mai la fonga, I le 0.5%, mo le tau sanga wha al tupe, lua olua ono, lua olua fitu. E au fia ai ma le 12% wha popo, I lunga o la fonga, mo ta paa lea e a mata wha maluina, I le aso mua Januari, lua olua fitu. O lo iai fo I le nau ta inga, o le asi tia le la fonga o tupe maua mai te tongi fua pauina, o au nanga le malo I le whapasene I te tonu o le tausanga wha le tupe. Ngā luenga wha atino, māti nae, o lo o ave iai le wha mua. Laua fionga I le fonga fetalai ma sui mamalo le Palemene. O le au te lenga o tupe wha alu, o wha atatauina mo le tausanga wha le tupe, lua olua ono, lua olua fitu, e tusa lea, ma le tasi, tesi, ma le 5 biliona tāla. O le nei au whainga, o loo au fia ai ma tupe wha atatauina, mo polo keti tau ati nae. E wha tupe ina e paanga mo ati nae. O lo atangi ai se sitanga e tusa ma le lua sfuru ma le tasi pasene, pe a wha tusa atu I le tausanga wha le tupe, ua mawai. Laua fionga I le fonga fetalai. O le a o wau ili nā tuloa vai ngā tupe, ua wha tauina mō mata ngā luenga, ma wha ala potonga ta itasi, mo le tausanga wha le tupe, lua olua ono, lua olua fitu. Mua. Matanga luenga o whātoanga, lua 10 miliona, fitu se lau tolu su fitu wafe, se lau maleono sfulu tāla. Ngā luenga whaatino mta ngā luenga, se 2 miliona, fitu se lau fitu sfulu male fitu wafe, iwa se lau sfulu male tasi tāla. Ngā luenga whaatino e tuina atu isi vaenga, 5 miliona, tolu se lau fitu sfulu tolu wafe, male valu sfulu male tasi tāla. Mai au fia ai le whaala putonga, so e suenga whaasai nisi. 4 miliona iwa se lau valu sfulu male tolu afe, male valu sfulu male tasi tāla. Lua se lau afe mo le sosaiete mo le puipuinga o lafu manu. Se lau 5 sfulu afe mo le whaala putonga o tina whai pisinisi. Lua sfulu afe mo le asosio whai whātoanga Samoa. Lua sfulu afe mo le asosio tamaitai whai whātoanga I Samoa. Ngā luenga ia vea ai masui o le malo. 2 miliona, 5 se lau valu sfulu ono afe, se lau ma le ono sfulu ma le valu tāla. Mata ngā luenga lona lua, mata ngā luenga o pisinisi, a la manuia ma leipa. 2 miliona, tolu se lau wha sfulu ma le tasi afe, ono se lau 5 sfulu tāla. Ngā luenga whaatino mta ngā luenga, 1 miliona, fitu sfulu tolu afe, ono se lau tolu sfulu ma le whātala. Ngā luenga whaatino tu ina atu isi vaenga, se fulu ma le 3 miliona, fitu se lau wha sfulu afe, se lau ma le lua sfulu ma le lua tāla. Mai au fia ai le soani, mo le ofisa o tangata ta whau mai fafo, 2 miliona, 5 se lau afe, se lau ma le lua sfulu ma le lua tāla. Wha se lau 5 sfulu afe, mo le whaala patonga,
o le awhai pisinisi a la manuia o Samoa. Lima se lau lima sfulu afe, mo le whaala putputonga mo le atina eina o pisinisi la iti. Se lau afe, mo le whaala putputonga o pisinisi ngā osi o loa. Se lau afe, mo le asosi o pisinisi faltad maa loa Samoa. Lua sfulu afe le sosoani, mo le whaala putputonga o pisinisi o salafai. Lua sfulu afe le sosoani mo le asosi a le awhai manua Samoa. Ngaluenga e vea ai masui o le malo. Lua miliona lima se lau lua su fitu afe. Valu se lau iwa sfulu ma le whaata la. Mata ngaluenga so tainga ma wha matalanga wha teknolosi. Se fulu ma le tasi miliona wha su wha afe. Wha se lau ono sfulu ma le tolu tala. Ngaluenga whaatino mta ngaluenga. Wha miliona iwa se lau valu sfulu ma le valu afe. Lima se lau tolu sfulu ma le fitu tala. Ngaluenga whaatino tu ina atu isi vaenga. Tolu miliona, tolu ma le afe lima se lau sfulu ma le valu tala. Mo le ofisa o le pule whaatonu. Ngaluenga e vea ai masui o le malo. Tolu miliona ma le whaasu lua afe. Wha se lau ma le valu tala. Mata ngaluenga wa onga maanga nuu. Se lau tolu sfulu ma le 5 miliona. Wha se lau ma le fitu afe. Tolu se lau ma le iwa tala. Ngaluenga whaatino mta ngaluenga. Valu sfulu ma le fitu miliona. Tolu se lau tolu sfulu afe. Valu se lau valu sfulu ma le tolu tala. Ngaluenga whaatino e tu ina atu isi vaenga. Wha sfulu ma le tasi miliona. Tolu se lau fitu sfulu wha afe. 5 se lau ma le lua tala. Mo le Universite o ao Samoa. Se fulu ma le fitu miliona. Lua se lau afe. Pulenga whailonga ma le tuspasi tawaloa Samoa. Wha miliona wha se lau fitu sfulu ma le wha afe. 5 se lau ma le lua tala. Se fulu balu miliona mo le sosoani al malo mo aunga. Se lau afe mo le loto tau mawhai. Se lau afe mo le aunga fia malama. Tasi tesi ma le 5 miliona. Mo le au nanga mo aunga wha au. Ngaluenga e vea ai masui o le malo. 1 miliona fitu se lau ma le tasi afe. Iwa se lau lua sfulu ma le whaatala. Tasi tesi ma le 5 miliona. Mo sko sipi a whai aunga. Tanga luenga o ta alonga malanga oa. Mai fia o tangata. Sfulu tasi miliona. Lua se lau sfulu afe. Wha se lau ma le valu sfulu ma le lua tala. Ngaluenga whaatino mta ngaluenga. Wha miliona wha se lau tolu sfulu ma le valu afe. Ono se lau iwa sfulu ma le tolu tala. Ngaluenga e vea ai masui o le malo. 1 miliona. Fitu se lau fitu sfulu ma le tasi afe. Fitu se lau valu sfulu ma le iwa tala. 1 miliona mo le sosoani yati na ese o talonga. Matanga luenga o tupe. Lua se lau fitu sfulu ma le 1 miliona. Lua se lau 5 sfulu ma le fitu afe. Ono se lau valu sfulu ma le fitu tala. Ngā luenga whaatino le mta ngā luenga. Lua sfulu ma le tasi miliona. 5 se lau fitu sfulu afe. Tolu se lau sfulu ma le lua tala. Ngā luenga e vea ai masui o le malo. Lua se lau 5 sfulu ma le 4 miliona. Ono se lau valu sfulu 5 afe. Tolu se lau fitu sfulu ma le 5 tala. Se lau miliona mo le tali atu i whaafita auli o le malo sianga. 5 sufa miliona ma le valu sufa afe. Valu se lau ono sfulu fitu. Mo le wha manuianga mo le au mātutua pensione ma tangata iai a fianga tu mau o le soifua. Lua sfulu miliona mo le wha manuianga mo whana witi. Se fulu miliona mo le wha la potpotonga mo le ati ina e o pisinisi la iti. Ma le fale tupe mo le ati ina ina o Samoa. 1 miliona mo le wha la potpotonga o fale le malo. Se fulu 5 miliona mo le fale tupe o ati ina e o Samoa. Lua se la wafe mo le wha la potpotonga mo komiti whaatonu. Matanga luenga le vai fafo ma fe whaata wa inga. Tolu sfulu tolu miliona, iwa se lau lua sfulu whaafe. Lua se lau fitu sfulu ma le valu tala. Ngā luenga whaatino am tā ngā luenga. Lua sfulu iwa miliona, 5 se lau 5 sfulu fitu afe. 5 se lau iwa sfulu ma le 5 tala. Ngā luenga whaatino e tu ina atu isi vaenga. Tasi miliona wha se lau valu sfulu whaafe. Valu se lau wha sfulu ma le 1 tala.
E au fia le so soani ale malo i le pulenga o oloa a wina atu I fafo a Samoa. Ngā luenga e ai masui o le malo, 2 miliona, valu se lau, valu sfurma tasi afe, valu se lau tolu sfurma le fitu tala. Matanga luenga le soifua malo loina. Se lau valu sfurma le tolu miliona, fa se lau lua sfurma le iwa afe, ma le iwa sfurma le lua tala. Ngā luenga whaatino mtanga luenga. Se lau tolu sfurma le fitu miliona, tolu se lau wono sfurma lua afe, fa se lau 5 sfurma le fitu tala. Ngā luenga whaatino tu ina atu isi vaenga, se fulu 2 miliona, se lau 5 sfurma afe, valu se lau 1 sfurma le fitu tala. E au fia ai le so soani e le malo, I le whaala potonga whaavae tau patunga o Samoa, se fulu tasi miliona, fitu se lau ma le whaafe, valu se lau 1 sfurma le fitu tala. Se lau afe mo le koluse mumu. Se lau afe mo le society o kānesa I Samoa. Se lau afe mo le Caution Trust. Se lau afe mo le meti. 5 sfulu afe mo le whaala potonga mo le soifuanga manuia o ainga. Ngaluenga ve ai masui o le malo. Tolu miliona. Iwa se lau sfulu maltasi afe. Fitu se lau tolu sfulu male balu tala. Se fulu 2 miliona mo le pol kalame mo tonga fitinga I atunu I fafo. Matanga aluenga o wha masinonga. 2 miliona, 5 se lau tolu sfulma 5 afe, iwa se lau 2 sfulma le iwa tala. Ngaluenga wha atino mtanga aluenga. Se fulu 1 miliona, iwa se lau sfulma tasi afe, fa se lau tolu sfulma le fa tala. Ngaluenga ve ai masui o le malo. 1 miliona, 1 se lau 2 sfulu faafe, fa se lau 1 sfulu ma le 5 tala. Fa miliona mo le vaenga mua mo le fausiaina o le fale fa masino I se vai. 1 se lau afe, mo le soani mo au nanga faaloia. Matanga luenga puna oa faale natura ma le sio manga. 2 miliona, 5 se lau ma le 1 afe, 5 se lau 5 sfulu ma le 2 tala. Ngaluenga whaatino le mtanga ngaluenga. Se fulu 3 miliona, iwa se lau 2 sfulu valu afe, 2 se lau 5 sfulu male valu tala. Ngaluenga whaatino e tu ina atu isi vaenga, 2 se lau afe. 5 sfulu afe mo le whaalapitonga Samoa ma toke lau, mo le toe whao ngā ina ota e ngau si ai o loa. 5 sfulu afe mo le whaalapitonga Samoa, mo le pule a ina ma le toe whao ngā ina ota la foai. Se lau afe, mo le asosi o sua vai tu maoti. Ngaluenga ve ai masui o le malo, 2 miliona, tolu se lau fitu sfulma le valu afe, 2 se lau 1 sfulma le fatala. Matanga luenga o ele mafuanga fanua, se 10 miliona, 1 se lau 5 sfulma le valu afe, fa se lau 5 sfulma le fitu tala. Ngaluenga fatino mtanga luenga, 1 miliona, valu se lau sfulma le 1 afe, fa se lau valu sfulma le fatala. Ngaluenga ve ai masui o le malo, 3 miliona, valu se lau fa sfulma tasi afe, iwa se lau fitu sfulma le tolu tala. Matanga luenga o leo, fale pui, ma le ola toi fotaina. 1 sfulu 5 miliona, fa se lau ma le valu afe, fitu se lau ma le 1 sfulma le 2 tala. Ngaluenga whaatino mtanga ngaluenga. Fasu 5 miliona, tolu se lau 1 sfulu valu afe, valu se lau 1 sfulu ma le 1 tala. Ngaluenga whaatino e tu ina atu isi vaenga, se fulu 2 miliona, 1 se lau valu sfulu 1 afe, 1 se lau ma le 2 sfulu ma le 4 tala, mo le pulenga o ngaluenga whaatine I mu I Samoa. Ngaluenga ve ai masui o le malo, 2 miliona ma le 2 sfulu tolu afe, 2 se lau tolu sfulu ma le 1 tala. Matanga luenga le Palemene ma le kapeneta, se fulu 5 miliona, valu se lau valu sfulu fitu afe, 1 se lau 2 sfulu tala. Ngaluenga whaatino mtanga luenga, 2 miliona, 2 se lau 5 sfulu tasi afe, 1 se lau 2 sfulu ma le fitu tala. Ngaluenga ve ai masui o le malo, 1 miliona, 1 se lau tolu sfulu 1 afe, 2 se lau 1 sfulu ma le tolu tala. 2 tesi ma le 5 miliona, mo le whamanatuina o le tuto o tasi o Samoa.
Iwa se lau lua sifulu ma le lima afe, iwa se lau ma le valu tala, mo le fale lo mitusi ale malo. Matanga luenga o tiute. Se fulu miliona, ono se lau valu sifulu ma le faa afe, lua se lau sifulu tala. Ngā luenga whātino le matanga luenga, iwa miliona se lau tolu sifulu ma le valu afe, iwa se lau tolu sifulu ma le lima tala. Ngā luenga e vea ai masui o le malo, tasi miliona lima se lau fasu lima afe, lua se lau fitu sifulu ma le lima tala. Matanga luenga o tupe maua, se fulu miliona lua se lau tolu sifulu ma le tolu afe, valu se lau valu sifulu ma le lua tala. Ngā luenga whaatino le matanga luenga, ono miliona lima se lau fasu sifulu ma le tolu afe, tolu se lau valu sifulu ma le lua tala. Ngā luenga vea ai masui o le malo, tolu miliona, ono se lau iwa sifulu afe, ma le lima se lau tala. Matanga luenga o ati na ina o a inga maanga sotai. Se lau lua sifulu ma le lua miliona, iwa se lau ma le lua afe, fitu se lau, fitu sifulu ma le lima tala. Ngā luenga whaatino le matanga luenga, 5 miliona, iwa se lau ono sifulu afe, ma le fitu tala. Ngā luenga whaatino e tuina atu isi vaenga, se lau sifulu ma le tolu miliona, ono se lau ma le lua afe, ono se lau lua sifulu ma le whaatala. E au fiaile se lau sifulu ma le lua miliona, 5 se lau valu sifulu lua afe, ono se lau lua sifulu ma le wha. Mo le pulenga o ati nae, mo i tū malo o Samoa. Tolu se lau wafe mo le sango, lua se lau wafe mo le sosoani mo le toomanga mo e popua ngatia, se lau wafe mo le mapu i whangalele, se lau wafe mo le mapu i pulotu, se lau wafe mo le senese, lua sifulu wafe mo le fono e kalesia so whatasi, lua sifulu wafe mo le nuanua o le alofa, lua sifulu wafe mo le Salvation Army, lua sifulu wafe mo le asosio tangata e pole vaai, lua sifulu wafe mo le asosio tangata longo noa, lua sifulu wafe mo le asosio whawhawhine i Samoa, lua sifulu wafe mo le toifuata inga o le tupulanga talabou, lua sifulu wafe mo le asosi whaaliliu upu i le ngangana whaitanga Samoa, lua sifulu wafe mo le soulto, lua sifulu wafe mo le tōwhasina sina, lua sifulu wafe mo le pokalame o tupulanga i a Keriso. Ngā luenga e vea ai masui o le malo, tolu miliona, tolu se lau whasifulu ma le tolu wafe, se lau ma le whasifulu ma le whātala. Lua miliona mo le pokalame mo le whausia ina o whale, mo tangata nuu 5 vai. Matanga luenga o ngā luenga, whelawa inga mātina e tatele. Tolu sifulu ma le 7 miliona, ma le whaafe, se lau ma le iwa sifulu ma le valu tala. Ngā luenga whaatino mta ngā luenga, 7 miliona, iwa se lau iwa sifulu ma le tolu wafe, se lau lua sifulu ma le tasi tala. Ngā luenga whaatino e tuina atu isi vaenga, lua sifulu ma le valu miliona, ma le 7 tala. E au fia ai le sifulu 7 miliona ma le 7 tala, mo le pulenga whelawa inga i le lau ele. 5 miliona mo le whaala potpotonga o pulenga o le suavai. 5 miliona mo le whaala potpotonga o le malo sianga tau ele tise. Tasi le miliona mo mea whainga aluenga tau saunga le mu, mo le pulenga o le malai wa alele. Ngā aluenga e vea ai masui o le malo, tasi le miliona, sifulu tasi afe, ma le fitu se fulu tala. Lua se lau afe, mo le whaalau tele ina o vaitafe. Matanga aluenga mo whaala potpotonga le malo. Se fulu tasi miliona, lua se lau ma le whaafe, valu se lau, fas fulu ma le fitu tala. Ngā luenga whaatino mta ngā luenga, 2 miliona, fas se lau sifulu ma le tolu afe, valu se lau sifulu ma le ono tala. Ngā luenga e vea ai masui o le malo, 2 miliona, fitu se lau iwa sifulu ma le tasi afe, ma le tolu sifulu ma le tasi tala. Official law ye sili. 1 miliona, iwa se lau ma le 5 afe, tolu se lau, tolu sifulu ma le valu tala. Ngā luenga whaatino le mta ngā luenga, 1 miliona, fitu sifulu tolu afe, ono se lau, tolu sifulu ma le fitu tala. Ngā luenga e vea ai masui o le malo, valu se lau, tolu sifulu ma le tasi afe, fitu se lau ma le tasi tala, valu se lau tala. Komesina 5 miliona.
high risk to moderate risk. Na au sia lea matati al tausanga lua olua wha, ona ole leo le pule ina o tupe alu. Fuafuanga o tupe titongi mo nonga tupe. Wha pea le whaatino ina o suinga tala whengai, I whainga whaavae, mo le pule ina o tupe le malo. O luma atu le tausanga lua olua lima, sa whaamatu ina mai le whaltupe le laulangi po le World Bank. Ma le whaltupe o ati na e o Asia, Asian Development Bank, Fesosoani whaamea alofa ilo na atoanga. Pe tai, e tu sai ma le mawalunga le whaangai o ina o tūlanga tau tupe, e peo na tā ua ilunga. Wa suia I neia ia inga o nei Fesosoani, I le 5% whaamea alofa, ma le 5% whaune ngā tupe, e mā tului. O le nei fesuia inga, watangi ai le whaatuatua ina o Samoa e ana pāanga mo le atina. I le pūlea le leo na itala, ma whaapea o na mawai a wanoa e whaatupe ai atina e whaamuamua. E whaasfuru maltasi te si 5 miliona tala, le au whainga o whaune ngā tupe e mā tului, o ma whai na tu ina mai e Fesosoani le whaatupe ina o le tala whaatau au tua le tupe. Lau fionga I le fonga whetalai. O le awha awa bea ona whiutanga I le malo, maana pāanga mo le ati nai. A wale wha amautu ina o Fesosoani fōu na tu ina mai. E whaatu pe ina I ati nai wha amoa mua le malo. E mawalunga le wha amoe moe. O nei whiutana inga o le ama whai fōi na wha amausali ai. Le whaatu atua ina o tātou whainga whaavai, ma pūlenga le lei. Ma siti ai tūlanga manino ma le tali atu I whaatinonga o fuafuanga mo whainga pāanga. Lau fionga I le fonga whetalai. E tū maupea le nau ta inga, ina ia whao ngā te tau wala ngā oa le malo. Ina ia mautinoa le whaasopolia o le atunu I whaamanuianga o ati nai. O le ala fuasili o le neitala le tupe, e le o I whainu mera wa whaailo atu I le aso. Ai o le tau nuunga o ngā luenga o fōina atu mō tātou tangata. E le ngata I te tono nuu mā lalawhanga, o a onga, maota ngase, pisinisi, whaapea le lautele o le atu nuu. O le au whaatulanga ai le lufina o le neitalo le tupe. Mo se tina matua o lo tau sito o tasi whanau wala na whanau. O se tina o lo tau abe le leoa whaingatā le soifuanga. O se tama o lo tau mate pe whapewhea o na fuafua lan whaasoa, se ia au lia le isi vai aso. O se talavou o lo tau sa ili le avanoa, mo sona lumana I manuia. O se tama o se teneiti o lo mo o il saunga le mu, ma le a pele ina. Lau fionga I le fonga petalai, ma sui mamalo le Palemene. E pei ona whailo atu I taimi wa sola. Wa tātou iai le vai tau o le mautonu. Ona ulu I tau te tele I tātou tamau ainga. Ai maise o tātou ainga. O lea e au ai on tātou au tasi. I le ngapa tau lima ina o ati nai. Au wā se lumana I manuia o Samoa. Laua fionga I le fonga whetalai. O te tuina atu le tala whātau au tu le tupe, wa olua ono, wa olua fitu. I le laulau a fono le Palemene o Samoa, mo la o tō whātou whala inga. Ia whaamanuia mai le atua, I le whaamanatuina o le ono sifu whātou sanga o lo tuto tasi, soifua ma ia manuia. O te tōtula I atu la ufionga I le fonga whetalai. Manatu o se tai au esele nei. Le tala whaasolo pito o le fonousu o le Palemene. Ina watalia le talasanga le awhionga le Palemia ma le kāpeneta e tau ala atu I la awhionga le fonga whetalai. Mo se awanoa se I fola ai se au te lenga le tala whaatau le tupe o le tala noa ina nei I le ngangana whaperitania. Ina ia amana ia ai tātou pāanga mo ati nai, ai mai se I fo I Samoa, o lo ta ape I so se tafo le lalolangi. Mr. Speaker, honourable members of Parliament and the people of Samoa, today marks a significant and historical moment in our nation's parliamentary journey. A summary of the budget address in English is presented for the first time in Parliament.
reflecting not only our commitment to inclusive communication, but also our recognition that Samoa's development story is one to be shared widely beyond our shores. At a time of global uncertainty, Samoa remains steadfast in its commitment to resilience, inclusiveness, and long-term sustainability. Samoa's progress to date has been reinforced by stable economic performance, strong remittance flows, and the continued support of development partners, demonstrating confidence in the country's sound fiscal management and governance. Mr. Speaker, this budget marks the start of the new pathway for the development of Samoa, 2026-2027 to 2030-31, with the vision of achieving a highly resilient, inclusive, safe, and prosperous Samoa, grounded in the Fa Samoa and faith in God. The government is not promising that today's budget will solve all of Samoa's development challenges, but we are committed to addressing existing and emerging challenges in order to create a more resilient economy that can withstand internal and external shocks. Ultimately, it is how we respond together as a country and as a community and as Ainga that determines our future. Therefore, Samoa's 26-27 budget is presented under the theme of Ainga, accelerating inclusive growth and access, which sets out a clear and unifying direction for the nation, one that places people, families, and communities at the center of development. Mr. Speaker, the core of this budget is an economic strategy built around 6 key policy thrusts, including empowering communities and strengthening social protection system, investing in human capital development, quality education, healthcare, and workforce development, strengthening governance, justice, and public sector integrity, supporting private sector growth and economic diversification, promoting culture, sports, and national identity, and the response to the fuel supply crisis. The focus remains on ensuring that public resources are used effectively and that the benefits of development are felt across the country. The true measure of this budget will not be in the figures presented today, but in the results delivered for our people in our villages, schools, hospitals, businesses, and communities. For Samoa's diaspora communities, this budget is an invitation to remain connected, to invest in shared progress, and to be active participants in shaping a future where every Samoa can thrive. After all, this budget is for the people of Samoa. Mr. Speaker, members of Parliament, and the people of Samoa, the successful implementation of the budget will require continued partnership between government, communities, the church, the private sector, civil society, our diaspora communities, and development partners. It requires us working together to accelerate inclusive growth and access. May God continue to bless Samoa and happy 64th independence. Soifua Maia Manuia. Ua whamarol sau noe lau fionga i sui Palemene, ia o lau fionga foi ar minsta o tupe mo sau noanga matango fie. O te manatu o tini pa o le uto o tini o ma o tili o fo. Ua lolongo whawatatu i foi maota o e sui le ula, ma o e forosi e malair te mao a inga whaso so le atunu, mo le isi se furulua masina. Whamarol pale ma le folau i lau fionga ar minsta o tupe. Ia manu whai fo mailangi, lau fionga marimtanga luenga. Tu sai mtu la fono tu mau se lau tōrus fu maritolu,
le a tolo po fe la inga le tula fono tau whaofi o le whatau ina o tupe, lua fe luas fulmaleono, lua fe luas fulmalfitu. E le titi fo de se fulu wha aso. A o tu ina atu le tala whatau au tu o le tupe, lua fe luas fulmaleono, lua fe luas fulmalfitu. Molo i longa ale komiti o tupe maua ma tupe tutongi, ma toe li poti mai ai i le fono au au. Tu la fono tau whaofi o teu teunga tu la fono ele, fua ngā whanua ma le sio manga luafe luas fulmaleono, whai taunga mua. O te tāpā ma le whalo alo lau fionga le minstau ele mfua ngā whanua. Paftai lau fionga le fonga fitalai mo le matou wa noa. Mua na ufatala fatu lau fionga tulanga alo ia. E nei vaenga le aso. Fatala fatu fo lau fionga sui fonga fitalai. Lau fionga taitai o le malo. Lau fionga le lipa mia ma lau ka peneta. Malu i sui minista. Fatala fatu fo lau fionga taitai o le tuangai. Sui taitai ma le mamalu o le nai tu. Iona tūlanga whalupe. Le ai tū mamalu a sui tuto atasi. Whatala whatu fo i le mamalu le maawe ese o whaurulunga mtanga luenga ala tatou malo. Ai te nanere Samoa poto le nei vaenga le aso. Lau fionga le fonga whtalai. Whaia o masui o le nei ainga o ele mafua ngā whanua. Whatu ai le lafo e whapea. E whaitau ina nei le tūla fono tau whaofi o teu teunga o tūla fono ele mafua ngā whanua ma le sio o manga rua onu i lona whaitaunga mua. O le lafo lea e lau fio. Whalua le fionga le minsta o Sotainga, le minsta o Tiute, whapea fo le minsta o Pisinisi ma la manuia. Sili po la whaitau ina nei le tūla fono tau whaofi o teu teunga o tūla fono ele. Fua ngā whanua ma sio manga lua afe luas fulmaleono i lona whaitaunga mua. O e ufina ngalo i ai sau no male ioe. Au ese i le ai. Ua manu malo le ioe. Stula fono i teu ele, tula fono ele. Fua ngā whanua ma sio manga afe se lau paluiva. Ina i ātangi ai le tu maa vai ino ngā renga tau ave i le maa mtanga renga ele fua ngā whanua. Ma le mtanga renga puna o whanātura ma sio manga. Ma ina ia ai mo mta upe so tai ai. I tau arumanga whai o le aso fono aso funma le fitu o mati lua fe luas funma le ono. Na fola sia manino ai i tutonu o le Palemene le nei, le lafo o le malo e pe o na fonga ina e le fionga e le Palemia, o le taitai o le malo. O le alafo e whaasino tonu se mta upu tau tūlanga aloa ia. E tu sai ma tu la fono tu mauonos fulma le lima i lona pui a. Ua mai a whaadua ina le lafo, pei ta ina tolo po mai le mta upu i le naaso fono. Mo le ilo ilonga le fonga fitalai mo sana whaiunga. E peo na manino i le naaso o le nei mta upu e whaasanga i le tai o le tuangai o le suius fono foi lea mo le tu malo palota o le pā. Sui tai o le tuangai o le suius fono foi o le tu malo palota o ano a maalua. Ma le suius fono mo le tu malo palota o faleata tot. Ua manino le Palemene le ano li o le lafo. I le usta ia o ia inga o tu la fono tu mau. Na whaatino le iloilonga al whafonga whetalai le neimata upu. Mo sana whai unga. Pe ua whesilingia tūlanga alo ia. O le mea lea, au te li poti atuai le neimata upu le fono au whai tūla fono. E whaapea lona taunu unga. Ua whesilingia tūlanga alo ia o le Palemene le neimata upu. Tu saim tūla fono tu mau se lau varutasi lona pui lua. O le atu inatu le nei mata upu i se komiti o tūlanga aloa ia ma mio tau aloa mo le iloina. Ma toi li poti mai ai le fono au le aso lua se fulu o ke topa lua afe lua se fulu maleonu.
O tai ala o iloilonga al komiti o tūlanga alo ia ma mio taualoa i le nei mataupu. E au fia ai tūlanga nei mua mua. Sila e le a fia ma le so lia o tūlanga alo ia o le fono au fai tūla fono i le nei mataupu. E tūsai ma tūla fono tū mau. Lua, ia sila e le a fia ma le so lia o winga le mi ngao e whaasanga i Palemene i le nei mataupu. Tūsai ma tūla fono tū mau se lau waru lima ma le se lau waru sfuono. Tolu, sila ia fianga o tūla fono o pule ma tūlanga aloa ia o le fono au fai tūla fono. A feiva se lau ono sfulu e whātatau lava i le nei mata upu. Whā, sila ia fianga o le nei mata upu i se amionga po ni amionga. E le te tau ona whai e se suyu sufono o le Palemene. E tusa o tūla fono tū mau. 5. Sila ia fianga o solia o tūla fono tū mau sifunu le 5 al Palemene i le nei lava mata upu. 6. Sila ia fianga o se suyu sufono o wha maonia le solia o tūla fono. Tūlanga aloa ia o le fono au fai tūla fono. Ma winga le mi ngao e whaasanga le Palemene o le nei lava mata upu. 7. Tu ina mai se fautuanga tala whengai mo se whai unga le Palemene e tu sai o le nei mata upu. Ma le 8, to e lipo ti mai le komiti o tūlanga aloa ia ma mio tau aloa i le fono au i le aso luas fulu o ke topa, lua afe luas fulu ma le ono. Tu sai ma tūla fono tu mau se lau fitus fulu ma le fitu, o suafa o suis fono o ta ua ilalo ua tō fiam filifilia il komite o tūlanga aloa ia, ma mio tau aloa. Mua, le fionga ia whamasanga leone mati ma ili masame o le taitai fono. Lua, le fionga ia whaumuina o papo so nai o eti o le sui taitai fono. Tolu, le tō whaia le nā tai Victor whafo i tā mapua, o le suis fono. Fa le fionga ia tila fono David Hunter suis fono. 5. To fa ia fiu fa o la tane poni fa sio vasa suis fono. 6. Le fionga ia vui i inga sione i inga o le suis fono. 7. Le fionga ia motu pua a Henry Aferetti Papali suis fono. 8. Le fionga ia honorable mau ati fale si ausi pue mai suyus fono. Ma le iwa o suyus fono, le fionga ia whalongo a suao ka apiliele lua whalongo o le suyus fono. Ua tātou taunu mai whai unga o ngā luenga sa whātulangaina mo le ne yasu. E ave aile nei avanoa e whaleo ai se anganga whawhitai o le whongawhitalai il pa ia o le Palemene i le tau awa mea ina o le tātou ngā luenga i le nei aso. I le tau whailo o le tasi le nei o aso fono au pito sili o na tāua si o tātou Palemene. I le ngata o le unua i aso fono e a mata i tau sanga wha Palemene a o le aso fono fo i le nei e whaata ati ai li tala whaatau o le tupe o le whainga malo i le lau a fono a le Palemene. O nā whene leo se upu wha malo whaafitai le usfono pa i o le nei Palemene. Whaafitai manatu le atunu o molo tātou wala wina o tātou o taitai na tutofi ma fili mai e Samoa. E soa le pule ma sufi manuia mo le atunu. E le aise mea mawhai e whafonga whitalai, pe ana le ailo o tau lango mai. Tātou te wha amau popo a tātou Fonotaga, ma tau amo whaatasi no tātou avenga, tau amo whaatasi le tātou avenga. Whaafitai le tō whaama leuta, ua lau sa saa whaiva o le nei aso. Whaamalor tau atai, tau taiae, ua whaamalor whaatama soali. Le ase ngā luenga mo whai o no tātou whai, ia whai lea mavi inga o lo tātou mataisiri. Wha mālore on sai, wha whatai le wha pale.
Pea fai foi wa iai se pati wa sala au nei o fonga fitalai, i ta inga o le tātou ngā ruenga, ia au te whāto e se atu, a rolofa ma whamangaro i tangata. Poto lava le tautai, a e se le atu yama. Whaftai atu foi whaurunga ma tā ngā ruenga, ma whaalapo tonga tuma oti o le tātou malo, a mai se o nisi o le atu nu o tātou ma fota whatasi foi i le nei aso. Ia wha malor tā puat. Samoa malau mai moa wha fonga tā puai mai. Iau tūlanga wha lupe ina, i pa ia wha tala lelei, pa ia wha le malo ma mamalu wha le anganu. I le afua mai maunga mawarulunga se i pa ia le whana witi. Samoa nei maso se tafa o le lalolangi. Wha malo te talo. Wha malo tā puat. O tau manuia whaiva o lau Palemene le nei aso, ona o lau tāpua ina mamana. Ia whai o whai, wa iai se whaale tono o lau Palemene le nei aso, ia alo whangia ma wha mangalo mai Samoa. A ar te talo e wha wau, ia tu mau le alofa ma wha manuianga le atua, ia te oe le atunu e pele. E le wha angaroina au na uma o le tātou, o lo tautuaina Fonotaga le Palemene i so se aso. E le ai se afu e masa afu atu lou le ngangana. O lo se sila le langi la utou tautua. A le nā fo i le tatalo ia whamanuia le atua i lo utou vala awina. O le toi aso le nei o Fonotaga le Palemene le maota nei. Whale ai le whaafitai tele i lau fionga le minsta o tupe tau wala atu i lau fionga i le Palemia ma le kapeneta. Whaftai mo le whaavanoa ino le maota le nei, i taimi e mo o mi ai le Palemene mo ana Fonotaga. Whaftai e tfoi lo ofisilo pulenga o mtanga ruenga o tupe, malau au whai ngā ruenga. La utou lango malosi i taimi o tāpenanga le whai lau tusi o le fono, masiana au whai ngā ruenga. Mo Fonotaga uma le Palemene, ia sanga whaamanuia le tua ia te outou uma. Whatai leo se leo o anga ruenga o whatali mai mo le nei aso. Ia anga le lei le li. Tā penanga whaawau le malo mo le whaamna tuina o lo tātou malo tutua tasi le nā vai aso. Ia whaamalu pea le alofa o le tua i fuanga uma. Mo moli atu fo i whaamurianga mo le whaamna tuina o le atoanga o le onus fu mo le whatau sanga o le malo tutua tasi o Samoa i le nā masina fou. Ia whatasi o ia ma outou i so se mea, ia maua pea lana pui ngā lofa. Ae tātou te lei toro pō. Fionga le whangwhitalai. Ia, le aua mai ta watu tūlai, mai la fionga te itai o le malo, ia sauno ia lau fionga i le ripani. Nā tūlea le tū noa le whaiva o Samea. Wa le lava wa whalalatau, le matangi le niu mea, wa le ni tai au ma le tātou whanusu. Nā tu whaiola le sola whatama o le pō, le tātou maftanga ma le tātou Fonotaga, e ta ui ai le tamau ainga o Samoa lea whatoa maea o na laulau. Ala whaielo leo e whai mawhonga o le tātou malo, Yo atu le fionga sui Palemia, minsta o kapeneta, minsta langolango, ma le whainga malo. Tai nane fo i sui mamalu mo le Palemene, e mamoli atu aile nganga whaftai tele i lau fionga le whonga whitalai. E whai fo i o lau whaftai mai, e te tau na whai atu fo i sa mato upu. Ma se tala e ala i le tau awa mea ina o le whono usu a Samoa. O lea e tata tuli, ma fangu pea le tatalo a Samoa i le au ma le pō. Pa ia lau whai ngā luenga totofi a le atua, i so se whata whai taulanga, ma so se tō vine o lo tāpua ia a Samoa. E langona fo i le nganga o le mawhanawhana, wā le tāpua inga a Samoa, pa ia ia inga fia, a ingo tupu, a ingo nofo, a ingo pāpā, ma inga ta whai whā. Ai nani le tāpua inga, a inga matama ma inga, leo songa tu mua mapule, i tu au ma la taua inga i le tai ma le vāo fonti.
Na ua fionga le fonga fitalai, ua mata fele le alofa o le atua le nei aso. Tata ua mata mai le tae ao i le whātau toa ino se tasi o sui fau. Tata utau mawai ma se tasi o uso. A lea ua fofola le tamaua ingo o Samoa. O le tamaua ingo o aila ua fionga le fonga fitalai. O le tamaua ingo o Samoa atoa. Nena mai ei tātou te o mai e lufi me le lei. Ma whāsoa i le me ngata i le lei, a wale manuia o le tātou atanu. Po i leo le vi inga i le tua i le na polo whāsoa. Po i le whāwhetai i le tua i lo nā lofa ma lo nā ngale lei. Wa i titi manu, wa lava manu. Tā tātou wau maa, la tātou tangai. O lele wa tū le whai lā. A le fale na mamo i ai Samoa e fia fauso na fale. Ia lau i ula e pei o le fale na ia moa. Pou i toa e pei o le fale na ia moa. Ai a le fale na fai e ke riso mo tātou. Fa mai o le fale pou ilo na fatua e lau ilo na toto. Le ua iai le tātou whalongolongo i le tae au ma le aso le nei. Vi ia le tua i mea o tātou whafafonga ma wa ai iai. Mori ele nganga whaftai tele e tau wala atu il Palemene, Samoa malau tāpua i mai le nei aso. O whai walo filima ia walau lau sa saa. Le ua mātou li poi ma lufi. A walo tamau ainga nei mātai au. Mai whea ia mea. Mai le alofa ma le anga le lei o le tua ma lana tapu au tausi mo Samoa. O le ua iai le tai au le nei. Tala wha solo pito o le tātou tamau ainga. Na whau poe o tātou mātua. O uma le tā la, uma le lua tā la, tonu tā la. Uma le afe, uma le miliona, o tātou tala noa i piriona. Ia ua nei a te tātou. Ia tātou mawhau wifo i le nganga loto maua lalo. A wā ana le ai ana nafi, e le ai le so. A le fesiri o lal tātou me whai mo Samoa tai au. Palemene o le atunu. O le nganga au tū nā le tātou whai ngā malo. Tātou maia, tātou futi manula, tātou sui le ula, mo tātou lafo i le atua. Le tini sala ma le wha solo manongi, e vi ia lo nā lofa ma lo nā ngalelei. A wā le tala leo le tupe leo whātātia i malai. A fo e tāpua i le atunu tālo whae. O upu tau tino nei o le nofo inga nei. Ina u whātau tō le whainga malo. E le mawhai, e le malo, na toi whawana o ia le atunu. Le ka le sia, ma le atunu, ma le malo, o mai la ia tātou si I whātasi le vi inga I le tua. Tātou puru lima whātasi o na tau leo I manu, o le ati na ina o Samoa, nei mātai au. Koutou whāwhafonga fo I le tāli lala atu, ma le tau mawhai atu e wha malama aisea. E longo ai pulotu le mapu o tai. Ia mata mai matangi se ia pa ia whale a lupo. Aua ne iai se Samoa e le malama I lana tala whātau al tupe. Aisea e leo sa tātou tala whātau al tupe. O le manuia, ma le fina ngalo, ma le ama au o Samoa. Leo wa tātou tala I le so ina ia manuia fuafuanga. Ala leo lau fionga le whamawhitalai, e le manofo le tātou whainga malo. Aisea, na matua atu ma iai ma whauwhaunga o tama whanau o le atunu. O lātou na e ave o wā Samoa mo atai ao. Mori e le nganga whawhitai tele. O fionga le minista o tupe, sui Palemene, ma laumtanga luenga o tupe. Mai le whaululunga, o fionga soltiti ma le tātou treasury ato ma le tātou mtanga luenga tupe. A malo whai il whaiva. A malo lo tō manatu le lufi ina. Le wha la ma le wha palasi ma le wha tū. Le tō ese ma le wha popo. Le wa tātou tau nuu le tai au le nei. Le wa toa tino le tamana mo le ana. Papa be loa lau tau ngā luenga. Lau tau tiute le nao le whau tū o le malo. Ina ia le lei me uma. O wa le faa, o le waa e fautele, ma le fale faufatasi le manuia, ai mai se le manuia o Samoa lo tapua I mai.
Lau fionga le fonga fitalai, ia, a fai fo e ua whapapalangi le lalunga o le tala le tupe. A pena si lunga o tau lumanga le tātou malo. Langa o le tāpua i mai tupulanga la lova oa, wa matan tau le loa alfa Samoa. Ai na o le whapapalangi ma tele iai la tau. Ia manino, mamala malama le tāpua i mai e Samoa i lalo le tafa e fia o le lalo langa. Ai sea, langa i fo i porkalame fena nui e wa latu nei fa se mea. A le upu e vatu le malo. O le upu sa o le na, ma le upu fa hi ufo le na. E la lela ua fionga le fonga fitalai fa aftai mo le avanoa. Tu ina mai ai e tala ai le tūlanga le ngangana fa Peritania. Ona o le mea e te tau na fai. Mai le au sina se e pa ia si tangata ftoa whana o mai le so. E te tau na mala malama i tu uma o so se sene apa. O le afu o le atunu e te tau na whamatu. Fufuanga tato malo mo lo sirfia la ufionga le fonga fitalai. Ina nei toe le maua so tato wabanoa. Le tato te alo le tato tu totasi. O mai ana fola le tala le tupe. A wai ele fina ngalo le tato whainga malo. O le anga i loa e whei loa i ma le atunu. E lua whei loa inga te tele whai sala whai. Lua whei loa inga e whai tu mua nei. Mai vala ulia sa moa atoa i whei loa inga i e lua. He sili, wha maa malama. To e fola le tala le tupe e lena fola nei. Ia aua ne iai se me tasi e le manino. I le whafofonga Samoa. Mai amatai, le aso lima, le aso whareile le la sau nei. Mai al tātou tūtua tasi. I le aso lolo, aso tofi, a le aso lima, le aso whareile. O inai amatai, le whelo inga mo mua, tūmua nei. Mai wala ulia, so se tangata Samoa. E fia awai a wā le tō lau wina o le tātou tala le tūpere nei. So ai lea ma le aso valu, o iuni, o le a whaia i sāle lolonga. E a fio ma mai ei le tū sālenga se ia pā ia le whale wha sāle leanga. A soiva, le a tapu vai tasi me uma i malai whirungia i sa sena. E a fio ma mai ei le ngā ngaifo, ma le whale vai singano ma whale alupo. Lua le nā o whelo inga sa la whai atoa, a wā le toe lau li wina o le tātou talo le tupe. Mō tū mua nei, o lau whawhasenga, le a soiva ma le aso sfutasi. E wheiloa iai le paia, ma le mamalu mawalunga o tū mua atoa. E fia whafofonga wā le lau li wina o le tātou talo le tupere nei. E le tūpu so, aua manatu le whainga malo, e te tau na tū lai le malo ma savari le ala. Wha malama lama me uma, le ngā lo telepea le tau whaleanga, ma upu whai whasese. E leo ngā tusai le fina ngalo Samoa, ma le meo lo ta oto iai le fina ngalo al tātou whai ngā malo. Ia, whatai lea ma se leo la ufionga le fonga fitalai, tātou tūlalata nei le whamanatuina o le tātou tūto tasi, e tasi o aso na whawao whaupoe o tātou matua. E tai, wa alu wa uma le tolu aso, uma le lua aso, o uma le tasi le aso, a wa afaso. Whamoe moe o le tātou malo. Tātou toe whaafoi le mamalu ma le tau aloa. O le aso, na whaatū ai o tātou mātua le taulanga, e tūto atasi lo tātou malo. O le ala tātou amatai nei, as whareile nei, as tōnai, aso sā, aso ngafua, aso lua, aso lulu. Ono aso tau aloa. O la tātou sāuni ai tātou te avel whaaftai le tua. Ma le whamanatuina o le tātou tūto tasi. Ma te talo atua i le paia o le tātou Palemene, o lea whato a tātou toi poto mai nei le aso sfuruono iuni. Talo alo i atu, tātou whaatasi tia whau tūlanga masani ma tūlanga alo ia. E masani o na tātou tola wapi ai, mo tātou tū whaatasi tia whau o le malai o le tanga mamanu o Samoa. A wā le tātou whaatasinga o le tātou tūto tasi. Ia whaatai so mātou leo. O a fwoi tā ingo le nei aso mfufuanga u whaatatia lau u fionga le fonga fitalai. Paula valeo le mātou te talo. Ia maua pēa lau to vai. O pēa tū langa lau to whaasa ili, to whamau, ma to whatofi mai le tua. E lima taita inai le Palemene o Samoa.
Whai usa mātou tala o whaafonga mai le tātou atunu Samoa le atunu pele. Tātou whei loa i le malai tia whau. A wā le whamanatuino lo waso. Tuto atasi. Na tūla iai o tātou mātua. A wā le whaasaulo toina o Samoa. Mai pūlenga isi malo au tātou ola loa. I leo langa sa o loto. Ma le tātou whaavai wa uma na tātou tū matamanga. E whaavai le tua Samoa. Ta ape whatuati ma ta tala le whiri le nei aso. Fo lau ilangi mā le paia o le Palemene. Manui e lau whai ngā luenga uma le malo. Ta ngā luenga ese. Ta inane au nanga uma. O tō whai walo whirima. Whaulu longa mta ngā luenga. A wā le tautua ino le tātou malo nei mātai au. Manuia le whaafonga mai e Samoa ma le kālesia. Soi fua mai manuia. Malo sau noa lau fionga le taitai o le malo. Te lei pe mwhaina whasimatu. Ia, o le atu le awanoa taluani te hoi o tātou sori tu la whanu tō mau. Ia, e awa te le atu. Ia, sau noa lau fionga le taitai o le tuanga. Pau al mele o le tule e tueilo fionga le whangwhitalai. O lo u whamalo atu. Mātou whamalo atu i lau fionga. Il whawhainga o le tātou whono. Ilo on site, mal fabel pale. Fa malo fo e dato mortenei e le mano tuan pluroto ni taiao tolu manga. Malo fo e le sui o vai maunga tu le mai ni taiao a matana nga luenga tu tua dato tunu. Ai tawana o matu foi famalo e tatu talo tupe o a folane e lo mamea e o suteimi e o le mawale o se matu avanoa fa soi foi ma avatu le matu fautuanga o le matu ngaluenga le na le tūna nei o le fautua mal tua lalo i le malo. Tu sai mal matu tautonga sa fai i. Sa fai i. Ele tu spaia. Awa matu te fefe tautala i la metonu. Ua whaafonga foi le atunu le au nalo upu. Ai tasi ale. Tu la fono tātou te muri ai. Tasi al tu la fono. Al tātou uli. E tātou whial whana. Whasili fol tangata ia. Po a mai Samoa il taimene nei. Pawana o lo tala. La tātou tape. Whamania mai le tua il tātou Fonotaga nei. Tātou tue whailai, stemi uluma. Ona vatu leo mātou tualalo. Mol manuia o Samoa. Ave ese ai fai mea whapito. Ave ese ai fai mea whapito. Ai ia tātou whaalwhani. O le whisili. O whaalwhani leo tunu le teimini nei. Tali leo tua. E tali al tangata le melna. Pele al tawhi. Ia, tātou whai e se malolonga. Manuia tele lau whionga al whangwhitalai. Manuia al tātou mautanei lau whionga al Palemene. Ia manuia whoi whawhonga mai Samoa. Soi fua mai manuia. Mahalo saunoa lau whionga i le. Taitai ule i tuangai. E wha mahalo ati whoi saunoa ngā mātanga o whia lau whionga i le taitai ule mahalo. Ia, tātou se lua ia i lua sā. Mai a tō manu mo la tātou atunu. Tau ia no tātou whae e atu se ngā ruenga o mai e le nei aso. Mo tātou whaatau waa i ao le li e whai lea. Ina ia whai ai le atoa ma le anoa. Ia, tātou whaatea ia pisa mo le nu. Ai awere siwa i li i peo le upo le atunu. Ai tātou te lei tolo pō te tāpā ma le whaaloalo lau whionga sus fono mo whaasale le anga numeritasi. Se e saungia se tālo e whai wai le tātou Fonotaga. Tātou ifo matala. O ifo whaiva matiu te oro Palemene lo mātou atua.
Ai mātou te reo loa e se i o mātou toi afe ane. Se i o mātou momoli atu le taulanga o le whaaftai, o le whaamanu, ma le whaanetanga i a te oe. E tu sai o lau tausinga, ma lau puipuinga i le soifua, ma lo mātou wola. Ua maea fuafuanga lo Palemene, mātou whaaftai lo wanganga pa ia. Sa loto i le mea nei wa mātou maua i le file mu e sufi ai o mātou langona. A o whaafonga tapua isi o mātou watu nuu o Samoa. Whaaftai tele lo mātou watua, whaatou whaala inga e maise foi o fina ngalo. Ina ia maua vovonga o aia wale tapua inga lo mātou watu nuu. Mātou tatalo le li ie le ongi se lau whanau. A ua mātou wala au ia te oe se i e lofa. Ia e wha ngalo mātou whare tonu. Tonu tangata i ona langona mauna manatu peita i ane le tusa o mātou wala ma le fina ngalo oelo mātou watua. Mātou tatalo sina mataua o lo toto e sausau ina ai o mātou whare tonu. A vea i mātou o tangata wha ngalo ina mo oe mau fe au. Mātou tatalo le ali ie ua e si la fia fuafuanga le nei whai ngā māloa e maise o lo Palemene. O le ata i tasi ma faufolau tangata ilona a inga e maise o tapua inga Samoa o lo whatari mai. Mātou tatalo lo mātou watua ia mātou folau le manuia, pui ma malutia le soifua ma lo mātou wola i au aoanga le lei. Mātou maua le nofo le lei o le nofo fealo fani e peo lauto e polo inga e tele ia fio i le lang. Ia maua le fia, ia maua le fide mui o mātou loto, mātou te sufi ai manuia wasi o mātou watu nuu o lo tapu ai mai. Tapu ao ina le soifua o auna nei, ai maise o le whianga iai o Samoa i tofi, ma tiute, ma wala wina ese. Mātou whaia mea uma, mātou manatua o e te wha manuia mo i mātou. Tātou ma oe le nei aso atoa se ia pō. Ona o lau lava suafa Iesu o mātou wole matatalo atuai. Amen. Nā lo whaftai lau whionga i le Mr. Langalango, tu sai fol taulanga mōlia e whai o el tātou Fonotaga. O te whaasisilatu a tolo pōnei tau numanga le whono au whai tula whono. Se au lia le aso lua, aso se furuma le ono iuni, lua afe, lua se furuma le ono. I le tula iwa tolu se furu i le tai au. Lua iuni.